Сырдыкка сирдиир үтүөнү түстүүр үммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитигэр холбоннугут. Бу чааска студияҕа Аскалон Семенов уонна Ньургуяна Александрова үлэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбит, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо ытыктабыллаах биһиги саамай таптыыр дьоммут-сэргэбит, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй күнү баҕарабыт. Өссө биир үлэ күнэ саҕаланна. Бүгүҥҥү күҥҥүт төһө кыалларынан таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун, туруоруммут сылгытын барытын ситиһэргитигэр баҕарабыт. Бүгүн сэтинньи сүрбэ ахсыс күнэ ханыы күн буолар. Отто бүгүн аан дойду үрдүнэн бу аһыныгас санаалаах дьон күнэ эбит. Онон бүгүн бука бары үтүөнү түстүөххэ, үтүөнү тарҕатыахха, туох барыта оҥорбут дьыалабыт, үтүө дьыалабыт бэйэбитигэр 100 төгүл үтүөнэн эргиллэн кэлэрин умнумуохха. Онон бу күммүтүн олус үчүгэйдик, ыраас санаанан салайтаран саҕалыырбытын көҥүллээ. Үтүө үтүөннэн төннөр диэн дэлэҕэ эппэттэр, онон төһө кыалларынан үтүө санаалаах буолуохха, бу оҥорбут үтүөбүт хайаан даҕаны биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ төннөн кэлэр диэн бары даҕаны билэр көрөр буолуохтаахпыт. Онтон Онтон бүгүҥҥү дьэ бүгүн ханыы күҥҥэ халлааммыт олус даҕаны тымныйбыт сарсыарда кэлэн хатта сарсыарда маннык турдахха биһиги хаама эрдэ турар дьоннор буоллахпыт дии. Онон таһдьа таҕыстахха сип-сибиэһэй салгын, хадыра уу чуумпу, бары туйа сыталлар, тымныы да курдук бэл диэтэр эттэххэ, онон билигин дьэ халлааммыт туруга бу 7 чааска хайдаҕын истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 27 итиэннэ 30 градус тымныы, күнүһүн 25 27 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 30-38, күнүһүн 27 33, соҕуруу улуустарга сарсыардааҥы туругунан 24, күнүһүн 22 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 9-13, күнүһүн 12-13 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 12-26, күнүһүн 15-23, арҕаа улуустарга 10-19, күнүһүн 15-16, Халыма Индигир улуустарыгар 18-25, күнүһүн 17-26, Дьааҥыга 24-29, күнүһүн 23-26, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 17 итиэннэ 20, күнүһүн 16, сорох сиринэн 25 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 27 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 23 итиэннэ 24 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Хас сарсыарда аайы саҥа күн биэриигэ биһиги эһиэхэ үгүһү элбэҕи кэпсиибит, сырдатабыт, уонуттан билии биэрэр буоллахпыт дии, элбэҕи иһитиннэрэбит. Бүгүн эмиэ биһиги үгүс элбэх ыалдьыттардаах буолуохпут, араас тиэмэҕэ сюжеттары көрүөхпүт. Онон көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, онтон сарсыардааҥҥы сонуннары бастакыннан эмиэ биһиги биэриибитигэр билиэххит. Бу түгэҥҥэ тылы информационнай сулууспаҕа биэрэбит Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Дорооболорун эфирге сонуннары көрөҕүт. Ил Дархан дьаһалынан тэриллибит мобильнай биригээдэ быраастара бу сыл олунньутуттан барыта 13 Арктика улууһун 89 нэһилиэгэр сылдьан 32 тыһыынча кэриҥэ киһи доруобуйатын көрдүлэр. Киин сиртэн тиийбит быраастарга саа көҥүлүн, техника ыытар быраабы ылар дьон хото көрдөрдүлэр. Билигин анал биригээдэ быраастара Муома, Анаабыр уонна Булун оройуоннарыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оттон кэлэр сылтан оҕо бырааһын биригээдэтэ айаҥҥа турунуо. Биир улууска үстүүтэ уже сырыттыбыт. Ол эбэтэр биһиги саас диспансерный учуокка ылбыт дьоннорбутун билигин бараммыт кэтээн көрөбүт, ыҥыртаан көрөбүт, төһө эмтэрин иһэ сылдьалларын, туруктара хайдаҕын көрөбүт. Оттон в основном биһиги олус иһигэр нэһилиэктэргэ вертолетунан, кыһын кэмҥэ бураанынан уонна массыынанан айанныыбыт. Саҥа саҕалыыр урбаанньыт аҕаларга аналлаах үөрэтэр куурус Мин бизнеһим кииҥҥэ саҕаланна. 18 саастарыгар диэри оҕолоох аҕалартан барыта отуттан тахса сайаапка киирбит. Онтон 20 бастыҥ бизнес-бырайыактаахтары талан киин куоракка үөрэтэр тэрээһиҥҥэ ыҥырбыттар. Куурус кэмигэр аҕалар эмиэ саҥа бизнес-бырайыагы суруйан, дьүүллүүр сүбэ иннигэр көмүскүөхтэрэ. Интэриэһинэй олоххо киириэн сөптөөх бырайыагы 100 000 харчынан бириэмийэлиэхтэрэ. Саха сиригэр төрүт оҕунан ытыы күүскэ сайдан эрэр. Онно булан биһи үчүгэй охторбутун оҥорон уже Россияҕа наар кыайабыт, элбэх чемпионнардаахпыт. Уонна тати именно бу манна кэлэн туохха эрэнэбин. Били бизнес оҥорон таһаарарга тойоққа хахалар охпут уже элбэх күрэхтэһиини кыайан саха быһаҕын курдук бренд оҥорокум баарыбын. Бу именно хахалар бэйэбит охпут аан дойдуга билигин Россия уже билдер. Онтон булан биһи аан дойдуга тахыахпытын наада. Бүлүү куоратыгар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору көрөр уһуйаан үгүс. Олортон биирдэстэрэ Чуораанчык оҕону сайыннарар киин 1998 сыллаахха икки бөлөҕүнэн оҕолору ылан үлэтин саҕалаабыта. Быйыл оҕо тэрилтэтэ 35 сыллаах үбүлүөйүн көрсөр. Үөрүүлээх тэрээһини кырачааннар, кинилэр иитээччилэрэ итиэннэ төрөппүттэрэ мустан бэлиэтээтилэр. Улуус үөрэҕин начальнига, куорат баһылыга итиэннэ улуус дьаһалтатыттан бэрэстэбиитэллэр кэлэн махтал суруктары, наҕараадалары туттардылар. Тэрээһин чэрчитинэн араас сылларга уһуйаан үлэтин сырдатар альбомнар, ыстатыйалар, оҕолор, үлэһиттэр ситиһиилэрэ быыстапка быһыытынан турда. Билигин биһиги саапытай түөрт группаннан 85 оҕо иитиллэ сылдьар, 24 коллективтаахпыт, онтон 24 анал үөрэхтээх педагогическай коллектив оҕолору билиигэ такайа сылдьар. Биһиги сүрүн хайысхабытынан оҕону киэҥ өттүнэн сайыннарыы буолар, ол курдук республиканскай одаренный ребенок проект чэрчитинэн ресурсный центр буолабыт, шахматы детям проект система образованияҕа уонна Сонор федерациятын базовай тэрилтэтэ буолан улууска араас таһымнаах тэрээһиннэри ыытабыт. Саха сирин хайыһардьыта Михаил Соснин Олимпиада чемпионун Сергей Устюговы кыайда. Сыктывкарга ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы күрэххэ Алдантан сылдьар спорт маастара Михаил Соснин 10 километргэ хайыһарынан сүүрүүгэ боруонса мэтээли ылла. Кини кэнниттэн биэтэккэ Пекиннээҕи Олимпиада чемпиона Сергей Устюгов кэллэ. Оттон бу дистанцияҕа бастакы миэстэни Рауль Шакирзянов ылла. Киниттэн Саха сирин хайыһардьыта Михаил Соснин баара-суоҕа биир суотай сөкүүндэ кыайтаран кэллэ. Бу чааска сонуммут итинник үүммүт күн ситиһиилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Сэттэ чаастааҕы сарсыардааҥҥы саамай сибиэһэй сонуну иһиттибит, оттон көтүтэн кэбиспит буоллаххытына эһиги як 24.ru итиэннэ НВК онлайн уонна биһиги каналбыт телеграм каналлаах, онно киирэн сиһилии ааҕыаххытын уонна көрүөххүтүн сөп. Күндү биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабыт, WhatsApp нүөмэрдээхпит, бэйэҕит истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп, түгэн көһүннэр эрэ, быыс буллубут эрэ бу эҕэрдэлэргитин ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит, онон кытаатаҥҥыт бу нүөмэргэ суруйаарыҥ. Онтон күннэтэ биһиги күннээҕи олохпутугар эрэллээх буоларбыт туһугар сулустарбыт сүбэлэрэ көмө-тирэх буолаллар, бары даҕаны күүтэр-кэтэһэр буолуохтааххыт. Дьэ бүгүҥҥү күннээххэ, ханыы күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ туох кэпсээннээх-ипсээннээх, сүбэлээх-амалаах эбиттэрий көрүөххэ, истиэххэ. Хой, бүгүн төһө кыалларынан бэйэҕэр харыстабыллаахтык сыһыаннас. Бэйэҕиттэн ураты эн этиҥ-сииниҥ туругар ким да кыһаллыа суоҕа. Оҕус, түбүктээх үлэ күнэ күүтэр. Бүгүн дьон сүбэтин оннугар ис туругун туга этэрин иһит. Киэһээтин доҕотторгунаан көрсүһүү сэргэх буолуоҕа. Игирэлэр, икки куобаҕа эккирэтэҥҥин хайатын да ситимиэххин сөп. Бу дьыалаҕа, үлэҕэ тус олоххо эмиэ сыһыаннаах. Арай бириэмэҕин сөпкө аттарыныын сыалгын ситиһэргэр көмөлөөх буолуоҕа. Араак, хас эмэ дьыаланы тэҥинэн оҥоруон, салайар үлэҕэ сылдьар араактар ордук болҕомтолоох буолуҥ. Бүгүн дьон хараҕын далыгар сылдьыыһыгыт. Хахай, Бүгүн судургута суох быһаарыныы ылыныаххын сөп. Оҥоруоҥ иннинэ толкуйдууруҥ ордук. Биир идэлээхтэрин көмөтүнэн үлэҕэр саҥа саҕахтар арыллар кыахтаахтар. Кыыс, күнүҥ ситиһиилээхтик ааһыаҕа. Туруоруммут сыалгын ситиһэргэр бары кыах баар. Бу күн туруккун кэтэнэн көр. Ис санааҥ туга этэрин иһит, алҕаһыа суоҕа. Ыйааһын. Ылсар дьыалаҕар боччумнаахтык сыһыаннас, саҥа үлэ соруктарын толоруоххун сөп. Тулалыыр эйгэҕин кытары биир тылы буларга уустук буолсу. Скорпион. Бу күн биир эмит сонун толкуйгун олоххо киллэрэр туһугар дьулус. Өр иитиэхтии сылдьыбыт санааҥ туолар кэмэ уолдьаспыт. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма. Охчут. Бүгүн тууйуллубут санааҕын ыһа-тоҕо кэпсииргэ тоҕоостоох кэм. Эн аттыгар чугас доҕоруҥ эбэтэр эрэнэр киһиҥ баар буоллаҕына, бэйэҕин туттунума, санааҕын баттыыртан босхолоноруҥ ордук. Чубуку. Күүппэтэх өттүгүттэн харчы тутуоххун сөп. Бу күн дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах малатыыларга табыгастаах. Дьыалабыай эйгэҕэ сылдьар чубукуларга саҥа саҕахтар арыллыахтара. Күрүлгэн. Бүгүн атын күннэрдээҕэр ордук сылайыаххын сөп. Онон бэйэҥ кыаххын көрөн дьыалаҕа ылыс. Тугу да былааннаабытыҥ иһин, кутталлаах суолга үктэнэртэн туттун. Бу үлэҕэ, харчыга итиэннэ тус олоххо сыһыаннаах. Балыктар. Бу күн бары соруктаргар сарсыарда эрдэттэн ылсарыҥ ордук. Үлэҕэр тардыллыма, хата ол оннугар дьиэҕэр эрдэ тиийэҥҥин чугас дьоҥҥун минньигэс аһынан күндүлээ, кинилэргэ болҕомтоҕун уур. Өрөспүүбүлүкэҕэ туох сонун баарын тиһэммит биһиги тэттик сонуннарга эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит, онон болҕойуохха. Аҕыйах күннээҕитэ бука бары ийэ күнүн бэлиэтээбиппит түгэнинэн туһанан бука бары ийэлэргэ, эйэҕэс эбээлэргэ итиистин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Бу сырдык бырааһынньыгынан Хаҥалас улууһун эдэр ийэлэригэр олохтоох дьаһалта сибэкки дьөрбөтүн уонна өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттарда. Санатабыт, сэтинньи отутус күнүгэр Ийэ буолуу уонна оҕо харыстабылын киинэ 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри сылдьар. Манан сиэттэрэн араас хабааннаах тэрээһиннэр буолаары тураллар эбит. Бу туһунан Хаҥалас улууһун дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Онтон Өлүөхүмэ улууһун Токко сэлиэнньэтигэр саҥа киинэ саалата арылынна. Бу саала олохтоох култуура киинигэр олохсуйда, барыта 105 миэстэлээх эбит. Онон сотору кэминэн биһиги ханаалбыт бу Харчы диэн сериала киинэ буолан толору тахсыахтаах. Ону тэбис тэҥҥэ Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин дьонун-сэргэтин кытта тэҥҥэ көрөр кыахтаммыттар. Кырдьык тыа сиригэр саҥа саала, саҥа киинэ саалата арыллыбыта олус диэн кэрэхсэбиллээх уонна итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Кырдьык, элбэх киһи баҕа санаата буолуохтаах дии саныыбын. Оннук баҕа буллаҕа дии хас биирдии улууска маннык киинэ саалата арыллара олус үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Сайдам сайҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа үүммүт күнүнэн өссө төгүл бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Бу үүммүт күҥҥүт төһө кыалларынан минньигэс буоллун. Аха. Аты күндү көрөөччүлэрбит бу кырыа кыһын томороон тымныытыгар ыарыы дьан турар кэмигэр биһиги хайаатар даҕаны бу дисциплинаны тутуһан сөптөөхтүк аһыахтаахпыт уонна күннээҕи эрэсииммитин тутуһуохтаахпыт. Маныаха биһиги доруобуйабытыгар хайаатар даҕаны элбэх битэмииннээх аһылык наада. Уонна манна бу статистика тэринэн эһиги сарсыарда бу тымныы дьыл кэмигэр хайаатар даҕаны сылаас аһы, итии чэйи иһэн бараҥыт дьиэҕититтэн тахсын дииллэр. Онон бу бүгүҥҥү амтан рубрикаҕа сылаас салааты астаан көрдөрүөхтэрэ. Үтүө сарсыарданан бүгүн биһиги балыктан астанар, түргэнник астанар бүлүүдэни көрдөрүөхпүт. Бу кыһыл да балык буолуон сөп, боростуой сордоҥ да буолуон сөп, эбэтэр хотугу балык да буолуон сөп. Уонна биһиги киниэхэ бу помидору, бу түөркаламмыт моркуобу уонна сыыры уоннаттан бу тумалык быһыытынан биһиги бу лууку, хаппыт петрушканы уонна хаппыт укробу туттуохпут. Тынаҕарыытын кутабын. Ирэрин саҕана балыкпын кутабын. Манна элбэх балык наадата суох, балык амтана уонна көстүүтэ баар буоллаҕына эмиэ туһалаах буолар. Отто бу маны барытын тэҥҥэ кутабын, ол иһин бу помидорбун, түөрткаламмыт моркуоппун кутабын, буккуйа түһэн баран биир тэҥ өҥнөммүтүн кэнниттэн сыырбын эбэбин. Сыыр эптэхпинэ, сыыр уулуннаҕына кини тэбис-тэҥҥэ буһан тахсар. Маны түргэнник буккуйа туран буһарыахха наада. Бэйэбит отторбут бу үүнээйилэрбититтэн луугу, петрушканы уонна укробу кутаммыт амтанын, сытын тупсаран биэрэбит. Түргэнник буһар балыктаах сылаас аһылыкпыт эбэтэр сылаас салаатпыт бэлэм буолла. Маны өссө үчүгэйдик витаминнэннин бу күһүҥҥү күн бириэмэҕэ ананан мин бу уулаах отону бээтинэн эбэн биэрэбин. Оччоҕо кини амтана даҕаны уонна туһата даҕаны өссө элбиир. Минньигэстик аһаан. Дьэ ити бүлүүдэни көрө туран киһи хайдах эрэ ис сүрэҕиттэн иэйэн-куойан туран ити салааты астынан амсайыан баҕарар. Уоннаттан кырдьык бу эрэсиэби эһиги бэйэҕит олохтугар киллэрэн эмиэ күннээҕи олоххутугар туһаныаххыт диэн биһиги бүк эрэнэн турабыт. Онто биһиги салгыы барабыт. Биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай олус үчүгэй сюжет бэлэмнээтэ. Ол курдук Саха СССР үтүөлээх тренерэ, Саха сирин көҥүл тустууга сүрүн уонна судаарыстыбаннай тренерэ Николай Неустроев туһунан материалы бу түгэҥҥэ көрүөххэ, сэргиэххэ. Хоту Абыйтан албан аатырбыт бөҕөс Николай Неустроев Дьокуускайга олорон үлэлээн, эрчиллэн, Эвеской чемпионунан буолар иһитиспитэ. СССР спордун маастарынан өссө оскуолатааҕы аастарыгар буолбута. Саха СССР түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия чөмпүйүөнэ, Эвеско үс боруонса уонна кыһыл көмүс медалистара, норуоттар рекордаларынааҕы кылаастааҕы спорт маастара, Саха сирин көҥүл тустууга сүрүн уонна государственнай тренерэ, Саха СССР үтүөлээх тренерэ. Маҥнайгы тренерим Илья Васильевич Павлов диэтэ, Горнай оҕонньоро. Ол физрук тиһэллэн буолан дьарыктаан тустууга айаннарбыта. Иккис тренерим оттон манна кэлэн Волковка, Волков Николай Николаевичка, уонна Коркин Дмитрий Викторовичка дьарыктаммытым. Николай Петрович Неустроев саха тустуутун номоҕор киирбит бөҕөс, өрөспүүбүлүкэ оҕолоругар тэҥнээҕин булбатаҕа, Россия урожайыгар чемпионнаабыта, улахан дьоҥҥо Советский урожайын чемпионатыгар иккис миэстэлэммитэ, Союз маастарын дьоһун аатын ылбыта. Университекка киирэн үтүөлээх тренер Николай Николаевич Волков илиитин иһигэр киирбитэ, сылтан сыл күүһүрэн-уоҕуран, сиппитэ-хоппута, дойду киин куораттарыгар тустуталаабыта, омук бэртэриниин тургутуспута. Дьокуускайга Куба, Россия, Саха сирин матчевай көрсүһүүлэригэр иккитэ тустубута уонна иккиэннэригэр кыайбыта. Дальнай Восток бөҕөстөрө кыттыылаах Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатыгар эрэллээхтик бастаан, тустууну таптааччылары ыалдьааччыларын үөрдүбүтэ. Бүтүн Союзтааҕы турнирдары кыайталаабыта, Невескойус урожайыгар уонна Спартагар утуу-субуу чемпионнаабыта, 1907 уһаллаахха Россия чемпиона буолан, тренеринэн Николай Николаевич Волковтыын кыһыл көмүс мэтээлинэн наҕараадаланан үөрбүттэрэ-көппүттэрэ. Советскай чемпионатыгар боруонса мэтээлгэ тиксибитэ, нөҥүө уһул кичэллээхтик бэлэмнэммиттэрэ уонна Москваҕа тэлгэммит СССР чемпионатыгар халыҥ ааттаах суоллаах бөҕөстөрү хотуталаан кыһыл көмүс мэтээли түллэҥниир модун түөһүгэр иилиммитэ. Арсия таккайамараммын Арсияттан киирбитим. Олорна барыларын кыбытым. Хакашвилилаҕа Гаджиевы уонна Казаховы барыларын уонна ким диэмэс уола баар этэ Союзка хаста да бастаабыт. Үрдөөчү уолаттар баалар аан дойду чемпионнара этэ. Ашурилиевтааты Русланна кыайбы киһи хаста да. Рузуота союздаатым, Тимичидирнаата бар билэллэр. Тиэстэ ууран турабын. Ол эрээри дойду тренердэрэ мөккүһэн бараннар аан дойду чемпионатыгар киниэхэ хотторбут Василий Казаховы хамаандаҕа киллэрбиттэрэ. Казахов аан дойдуга иккис буолбута. Николай Неустроев эрчиллэрин тохтоппотоҕо уонна тапталлаах Сахатын сиригэр 73 сыллаахха төрдүс төгүлүн бастаабыта. Салгыы Москваҕа тренердэр үрдүк оскуолаларын бүтэрбитэ. Итиэннэ өрөспүүбүлүкэ тустуутун сүрүн тренеринэн, онтон государственнай тренеринэн ананан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Тустууну халайбыт уонтан тахса сылларыгар саха бөҕөстөрө Союз, Европа, аан дойду, Олимпийскай оонньуулар чемпионнарынан, призердэринэн буолуталаабыттара. Николай Петрович Неустроев тустуу сайдыытыгар киллэрбит кылаата сүҥкэн. Идэлээхпитигэр махтанабыт. Өссө даҕаны Баһылай Посельскай хаҥа сэргэх сюжеттарын биһиги биэриэбитигэр күүтэбит. Онтон бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Ол курдук, тэрилтэлэр икки ардыларынан дьалабай уонна атыы-эргиэн сибээһин кэҥэтэр, бэйэ бородууксуйатын бу Сахабыт Республикатыгар сайыннарар уонна тарҕатар Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев сорудаҕынан урбаан эйгэтигэр сахалары сыһыарар ньымалартан биирдэстэрэ Бизнес-экспо быыстапка буолар. Бу туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Мин бизнеһим киин өҥөнү оҥорор салаатын менеджера Петр Чичигинаров. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, Петр. Бастатан туран бу быыстапка туһунан дьоҥҥо эргэҕэ билиһиннэриэххэ, мин билэрбинэн 2010 сыллаахтан тэриллэн үлэлии турар дии. Историятыттан баһаалыста. Оттон мин бу мой бизнес киин аатыттан биллэрии этэ кэллим. Биһи буоллаҕына бу ахсынньы сэттис күнүттэн онус күнүгэр дылы бу өрөспүүбүлүкэтээҥҥи межотраслевой выставка ыытаары сылдьабыт бизнес экспо 2023 диэн. Оннуттан хөпкөттиит 2010 сылтан биһи бу выставкалары ыытабыт хас сылын аайы. Оннуттан эрдэ буоллаҕына биһи иккилии күн оҥорор этибит выставкаларбытын. Онтон билигин буоллаҕына бу сылга биһи түөрт күн оҥоробут. Оннуттан историяттан кылгастык эттэҕин. Олата сүрүн эһиги быйылгы уратыгыт ити түөрт күннээх буолар эбитти. Уратыта түөрт күн. Онтон дьэ хас даҕаны салаанан ол эбэтэр ити разделынан учулуйтахха арааран ытар эбиккитти. Ити туһунан хас да эйгэни хабан бу быстапкаҕа. Ити туһунан сиһилии. Ата биһи бу сүрүн сыалбыт буоллаҕыныттан били бэйэ оҥорон таһаарар продукциятын дьоннорбутун көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Оннуттан сүрүн салаалар буоллаҕына таҥас, атах таҥаһа, ас-үөл өттө, оннуттан били күннээҥҥи туттар мал-сал, уонна били сувенирнай продукция эмиэ баар буолуоҕа. Ол ата быыстапкаҕа турбут турбут композицияны барытын кэлэннэр эмиэ дьон-сэргэ атыылаһыан сөп буоллаҕа дии. Атыылаһыахтарын сөп, биһиэхэ көҥүллэнэр. Тон бэйэлэрин били көрдөрөн дьоҥҥо бу ханна баалларын, кимнээхтэрин, тугу оҥороллорун иин көрдөрөр гынан оннуттан биһи бу куоракка куорат олохтоохтору кэлэннэр эмиэ сэргиэхтэрэ диэн. Илиилэринэн тутан хабан, харахтарынан көрөн, кулгаахтарынан истэн диэби курдук наһаа үчүгэй диэ. Онтон төһө элбэх кыттааччы баар буолуоҕай? Биһи буоллаҕына оттон уопсайа хэттуонтан тахса сайаапка хомуйдубут. Хомуйуох диэн уже хомуйан бүттүбүт сайаапкалары 18 улуустан киирдэ уопсайа сайаапкаларбыт. Иннэ гынан оттон уопсайа хэттуон киһини биһи көрдөрүөхпүт. Иккилии күн туруохтара 35-тии буолан. Күҥҥэ 35. Өссө бу быыстапка чэрчитинэн ити урбаанньыттарга уонна бэйэ дьарыктаахтарга мастер-класстары, араас лекциялары тэрийэр эбиккитти. Отон биһи буоллаҕына выставка эрэ буолбакка, отон ол иһиэр эмиэ араас били мероприятиялары ыыта сатыыбыт. Мастер-класстар буолуохтара, холобура буоллаҕына били ораторское искусство өттүгэр эһи коллегаҕыт Олег Колесов Талбан сахалыы үөрэтиэҕэ, нууччалыы буоллаҕына Николь Егорова диэн, ону тэҥэ буоллаҕына били кожаттан оҥорон таһаарар мал-сал эмиэ мастер-класса буолуоҕа. Оннотон выставкабытыгар Кружалаҕа буолар, ханна буоларын эппэтибит. Кружалаҕа буоллаҕына кэлэҥҥит өссө биһиэхэ маннык дефиле шоу буолуохтаах. Били бэйэлэрин таҥастарын эмиэ Ээ, биһиги иистэнньэннэрбит. Көрдөрүөхтэрэ. Марфа Федороваттан шоу бэлэмнии сылдьар. Уонна оттон биһиэхэ өссө туох буолуохтаах били таҥас тигэр мастер-класс. Эти мастер-класстарга босхо дьаллар да? Мастер-класстарга босхо суруттарыы буола турар. Мой бизнес 14.рф диэн портал нөҥүө суруттарыттан уже хорох мастер-класстар туолан тураллар диэбит курдук ол иһин кытаатыахтарын наада. Кыттааччылар эрэ киирэр кыахтаахтар дуо эбэтэр ким баҕар кэлэн көрүөн сөп? Мастер-класстарга отон кружалааҕа буолар туохха ким баҕар кэлэн көрөр. Онтон атын сиргэ эмиэ буолаллар. Ким көрдөрөр ол киһи эмиэ бэйэтэ бэйэлэрин сирдэригэр оҥороллор мастер-класстары. Бу мой бизнес киин отон эһиги мин бизнеһим диэн дии сахалыы этэр буоллахха кииҥҥит олус ситиһилээхтик үлэлиигит. Бу маннык араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытаҕыт. Ити холобура бу күннэргэ буолан ааста дети аҕа урбаанньыттарга эмиэ күрэх этэ да Ытыманнык уопсай барыларын урбаанньыт аҕалары түмэн, эмиэ Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр бу урбаанньыт аҕалары таһаарар өйүүр сыаллаах дии. Оччоҕуна бу эһиги бу быыстапкаҕыт сыала, сүрүн сыала, соруга туох буоллаҕа дии. Бу өрөспүүбүлүкэбитигэр бэйэни оҥорон таһаарар төрүт бу бэйэ оҥор дьарыга элбиирин туһугар. Элбиирин туһугар, оннуттан уопсайынан биһи бэйэ оҥорон таһаарар дьоннорбутун эмиэ билэр гына, били хантан эрэ хакаастаан иин буолбакка манна харьер атылаһарбытыгар диэн. Оннуттан өссө эбии этим этэ. Биһи буоллаҕына бу ити аҕа аҕа предприниматель диэтиит онно өссө олимпиада оҕолорго буолбута буолбута олимпиада буолбута онно выставкабытыгар эмиэ биһиги түмүк түмүктүөхпүт онно буоллаҕына эмиэ тюрдантан тахса сайаапка били хас улуус айыттан эмиэ оҕолор ыыттылар онно буоллаан бизнес проекттарын защищайдааннар эмиэ ити производство хайысхатынан социальное предпринимательство хайысхатынан онно IT өттүнэн творческай өттүнэн кыайыылаахтар баар буолуохтара. Хас кыайыылааха биһи бүөхонну тыһынча оҕо биэрэр диэн толус үчүгэй буолаа дии. Дьэ, күндү ыалдьыппыт Петр бүгүн сарсыарда кэлэн сүрдээх туһалаах иһитиннэриини кэпсээбиккэ эрэ эйиэхэ улахан махтал буолуохтун. Бу тэрээһин олус диэн ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Үтүө сарсырданан эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Хаһаайыстыбалар идэһэлэрин туттубуттара Дьокуускайга бааһынай ырыынагар биллибит. Сүөһү сылгы этин үксүн таһырдьа атыылыыллар. Сыаната уруккутунааҕар син ыараабыт, холобур, ынах этэ сэттэ мөһөөх төн тыһыынчаҕа диэри буолбут. Убаһа этэ 1005 мөһөөх 1007 мөһөөххө тиийэ тахсыбыт. Убаһа быарын түөрт аҥар тыһыынчаҕа тиийэ быспыттар. Ону таһынан ырыынакка сүөһү сылгы туйаҕын, төбөтүн атыылыыллар, харынын, быарын, оһоҕоһун, чохочу сыатын эмиэ таһаарбыттар. Бэйэбит сууйан кырбаан ис сыата диэн туспа сүрэҕэ иҥнэ барыта туохха киирэр патрахааҕа киирэр отдельно эмиэ атылыыбыт патрахаабыт түт мөһөөх биэһин кырбаннаҕына атаах бу кырбамматах була түт мөһөөх биэрэбит туйахтын эмиэ бу бартын эрбээн сууйан ыраастаан бартын олох бэлэмнээн биэрэбит оннук дьолон бараллар хайдах спроһунан атыылбылаха дьон хайдах требуйдуурунан аан алта мөһөөх ынах киэнэ убаһа киэнэ икки Хомус күнүн көрсө Саха СССР культуратын төлөөх үлэһитэ, Үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера, саха хомуһун аҕата Лука Турнин стипендиятын ыччат ортотугар аныыр республикатааҕы күрэс онус төгүлүн ытыллынна. Ытык киһи үрдүк аатын үйэтитэр сыаллаах күрэх араас үөрэх кыһаларыгар үөрэнэ сылдьар, үлэлиир, хомус эйгэтигэр үрдүк ситиһиилээх хомуһу тарҕатар ыччакка Таатта улууһун тэрийиитинэн 2013 сылтан ыытыллар. Үс түһүмэх түмүгүнэн кыайыылаах аатын Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын фольклор кылааһын уһуйааччыта Сахая Колодезникова ылла. Уонна сэтинньи 30 күнүгэр Хомус күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар Таатта улууһун аатыттан түөскэ анньыллар үрүҥ көмүс бэлиэни уонна үрбэ тыһыынча солкуобайдаах сертификаты тутуоҕа. Бу Лука Николаевич Турнин кини импровизацияны кини саҕалаабыта. Уонна бу сахалыы тыыннаах тардыыны ырыалаах тардыыны эмиэ кини тыыннаах хаалларбыта. Ити куонкурус суоҕа эбитэ буоллар сыыйа-баайа, сыыйа-баайа хайдах эрэ билигин умнуллан эмиэ уруккутун курдук эмиэ умнуллан барыа эбитэ буолуо дии саныыбын. Наһаа бу курдук маассабай дьоҥҥо тиийбэккэ, хомусчуттарга тиийбэккэ. Ол иһин бу хомус конкурсун суолтата наһаа улахан. Остуол тенниһигэр бэтэрээннэргэ Россия боруонса призера Радомир Сидоров 75 сааһын көрсө Бэрдьигэстээххэ оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо улуус аһаҕас күрэхтэһиитэ ыытыллынна. Кэптинтэн, Күөрэлээхтэн, Дьиикимдэттэн, Бэс Күөлүттэн, Бэрдьигэстээхтэн барыта түөрт оҕо кытынна. Бу бөлөххө Кэптинтэн бииргэ төрөөбүттэр Артем Сава уонна Коля Сидоровтар икки кыһыл, биир боруонса мэтээл хаһаайыттарынан буоллулар. Онтон эр дьон бэтэрээннэр да үчүгэй оонньууну көрдөрдүлэр. 83 саастаах Дьөгүөр Павлов сыыдам күүстээх быһыыларын көрөн үгүс киһи сөхтө. Спортсменнар күрэхтэһиинэн эрэ муҥурдаммакка, урукку кэмнэрин санаһан, ирэ-хоро кэпсэтэн спорт бу көрүҥэ сайдарыгар үлэ хайдах барыахтааҕын ырытыстылар. Биһиэхэ, Горнайга бу күрэхтэһии тэрийэн, үчүгэй бырааһынньык оҥордо. Оҕолор, улахан дьоннор кэлэннэр үөрдүлэр-көттүлэр, араас улуустартан кэллилэр. Уонна өссө биир этиэхпин баҕарабын, Радомир Николаевич курдук дьоннор баар буоланнар, биһиги Горнайбыт тенниһэ, остуол тенниһэ инникитин хайдан иһэр. Уонна бэйэтэ премьер буолар биһиэхэ. Кини бу соторутааҕыта кини Россияҕа бэйэтэ же бэтэрээннэргэ үһүс миэстэ, үһүс бочуоттаах миэстэни ылан турар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги сарсырдааҥы биэрибитигэр ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук лаборатория детства автономнай коммерческая суох тэрилтэ бүгүн музыкальнай салайааччылара уонна эбии үөрэхтээһин педагогтарыгар босхо куурус ыытар тиэмэтэ. Ол иннинэ эҕэрдэ истиэххэ. Олус үчүгэй эҕэрдэ көтөн тахсар, ис сүрэхтэн тахсар, бука бары болҕойон истиэххэ. Күндү тапталлаах ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Габышева Анисия Гаврильевнаны Чурапчы улууһун Хоптоҕо нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, учууталлар учууталларын, үгүс үүнэр ыччаты үтүөҕэ, үөрэххэ сирдээбит улахан учууталы, ойор күннээх, ойдом ыйдаах орто дойдуга олорбута 100 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күнүнэн аймах-билэ дьонуҥ аатыттан эҕэрдэлиибит, үөрэбит, сөҕөбүт. Ийэбит олоххо таптала, дьулуура, үтүө майгыта, сүбэтэ-амата, сахалыы дириҥ толкуйа барыбытыгар тыыннаах холобур буолар уонна араҥаччылыыр, арчылыыр, харыстыыр, көмүскүүр. Күндү киһибит, өссө да сүһүөххэр сылдьан саҥа хаары ууллар, ойор саҥа күнү үөрэ-көтө көрүс. Москваттан, Бишкектан, Новосибирскайтан, Намтан, Бороҕонтон, Чурапчыттан, Дириҥтэн, Бэрдьигэстээхтэн, Үөһээ Бүлүүттэн, Дьокуускайтан оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ диэн суруйаллар. Онон Анисия Гаврильевнаҕа биһиги ханаалбыт итиэннэ саҥа күн биэрии үлэһиттэрин аатыттан эйиэхэ итии-истин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Доруобай, чөл туруктаах өссө даҕаны бу орто дойдуга олороргор баҕарабыт. Онтон дьэ биһиги бүгүн олус үчүгэй дьэрэкээн быһыылаах-таһаалаах кинигэ тутан олоробут. Ол курдук Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин программатын музыкаҕа үөрэтэр методическай хомуурунньука сүрэхтэнэр. Бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыыллар Нам улууһун Ымыйахтаах сэлиэнньэтин Чуораанчык уһуйаан музыкаҕа салайааччыта Туяра Афанасьева, итиэннэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатааҕы Кэнчээри уһуйаан музыкаҕа салайааччыта Капиталина Константиновна Семенова. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттар. Дьэ, Туяра Николаевна Капиталина Константиновна бу олус диэн сүрдээх тоҕоостоох хомуурунньуктарын оҥорон таһаарбыт эбиккит. Бу холобура араас композитордар оҕолорго анаабыт ырыаларын барытын тиһэн таһаардаххытчы. Бу ис хоһоонун, историятын баһаалыста дьоҥҥо эргэҕэ билиһиннэриэххэ эрэ хайдах барыта хаҕылынан хайда тиһиллэн таҕыста. Отто ити ити курдук кустук программа диэн саҕалаатыбыт. Ол мин кустук программаны бастаан кыратык ырдатыахпын баҕарабын. 2018 сыллаахтан бу оскуолаҕа киирэннээҕи үөрэхтээһин программата биһиги ол составыгар киирэммин мин үлэлэспитим педагогтары кытары. Онтукпут 2020 сыллаахха тахсан билигин Саха Республикатын уһуйааннара бары кустук программанан үлэлии олороллор. Дьэ ол тахсыбытын кэннэ аны биһиги көмө материал оҥоруохтаахпыт хайаан даҕаны методическай хомуурунньук музыкальнай салайааччыларга, иитээччилэргэ, детсад үлэһиттэригэр диэн сыал-сорук туруорунаммыт 2019 сыллаахтан дьэ хомуурунньукпутун оҥорон бардыбыт. Онтон дьэ үбүлээһин оттон көрүлүннэ, ол онтон көрүллэн бу биһиги музыкальнай иитигэ үс көрүҥҥэ таһаардыбыт. Ырыа ыллааһын, аха, алыптаах музыка уонна музыкальный инструменнарга оонньооһун диэн. Тахардыбыт. Бу үс араас кинигэ буоллаҕа дии. Уонна кырдьык хас биирдии оҕо уһуйаанын иитиллээччитигэр маннык курдук музыка бу идэтийбит таһымынан үөрэтээһин олус диэн көдьүүстээх буоллаҕа дии. Холобура, Михаил Ефимович Николаев Саха Республикатын бастакы президенэ даҕаны этэн турар дии. Бу оҕо хайдарыгар музыканы хайыннарыахха наада диэн. Бу биэс Ол көрүҥтэн сыалтан биирэ. барыта оҥоһуллан таҕыстаҕа дии. Онтон дьэ бу үс кинигэни оҥорон таһаарарга мээнэ үлэ буолбатах. Манна үгүс хамаанда үлэлээбит буолуохтаах. Онон ааптардар тустарынан уонна бу үлэ хайдах барбытын, төһө уустуктук хомуйбуккутун туһунан сэһэргиэххэ эрэ. Быйыл дойду үрдүнэн педагог уонна наставник сылыгар бу кинигэбит күн сирин көрбүтэ олус долгутуулаах уонна үөрүүлээх. Бу кинигэ биһи тахсыытыгар махтаныахпытын баҕарабыт, биһигини үбүлээбит Саха Республикатын Целевой фонд Республики Саха генеральнай директорыгар Егоров Владимир Анатольевичка, ону тэҥэ биһиги санаабытын өйөөбүт, суолта уурбут, убаастыыр Юрий Иванович Семеновка, оҕо саас лабораториятын оскуола иннинээҕи сайыннарыы коммерческая суо автономнай тэрилтэ салайааччыта, Саха Республикатын Академиятын научнай үөрэхтээһинин директора. Онтон ылан көрөр буоллаххына, ити алыптаах музыка авторынан буолар Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж преподавателя Майя Владимировна Степанова. Кини Саха Республикатын үөрэҕин уонна культуратын туйгуна. Иккис кинигэбит ырыа ыллааһын автор Капиталина Константиновна Семенова. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэгин Кэнчээри оҕо киинин үрдүк категориялаах музыкальнай салайааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна уонна үһүс кинигэ музыкальнай инструменнарга оонньооһун миигин кытары тэҥҥэ үлэлэстэ Сивцева Валентина Михайловна. Кини Нам улууһун Аппааны нэһилиэгин бастакы нүөмэрдээх Хатыҥчаана оҕо сайдар киинин музыкальнай салайааччыта. Онтон этиллибитин курдук ити кинигэ 19 сыллаахтан үлэлээбитинэн барбыппыт. Дойду үрдүнэн төһө даҕаны уустук кэм турбутун үрдүнэн, төһө даҕаны дистанционно олордорбут, биһиги үлэбитин түмүктээтибит, тиһэҕэр тиэртибит. Дьэ, күн бүгүн бу сүрэхтэниитэ буолуохтаах. Ити сүрэхтэнии тэрээһинин туһунан кыратык кырдата түһүөххүт да хастан буоларый, ханна буоларый тиийэн көрүөххэ сөп туох олора Дьокуускай куорат олохтоохторо. Бүгүн 9 чаастан IT парка уораҕайыгар саҕаланар. Манна республика бары муннуктарыттан музыкальнай салайааччылар мусталлар, бэйэлэрин уопуттарын тарҕатыахтара, бэйэлэрин көрүүлэрин сэһэргэһиэхтэрэ уонна саҥа саҥаны сонуну билиэхтэрэ. Оттон бу пособиены оҥорорго ырыа эйгэтигэр дии пособие оҕоҕо аналлаах пособиены оҥорорго сүрүн болҕомтону туохха уурдугутуй? Уопсайынан даҕаны бу үс пособиебытыгар биһиги буолла улахан болҕомтону уурдубут. Саха оҕото бэйэтин бу ис туругунан, бэйэтин уйулҕатынан, бэйэтин санаатынан саха мелодистарын, композитордарын, билиҥҥи да буоллун, урукку да буоллун айымньыларын, ырыаларын оҕоҕо нотанан түһэрэн уонна музыка, музыка нөҥүө биһи тириэрдиэхтээхпит. Бу маннык пособиелар бу Саха сиригэр үөрэхтээһиҥҥэ именно музыкаҕа оҥоһулла илик улахан пособиелар таҕыстылар диэн. Кырдьык бастакытын маннык улахан үлэ тэриллибиттэ. Оннук аһаантан бу билигин биэргини көрө олорор уһуйаан иитээччилэрэ баҕар сэҥээрбит буолуохтарын сөп. Бу кинигэни биһиги эмиэ ылыахпытын сөп дуо, оҕолорбутугар үөрэтиэхпитин сөп дуо диэн. Онуоха кинигэни хантан, хайдах ылаҕытый, төһө экземплярынан таҕыстай? Билиҥҥи туругунан 100 экземпляр бэчээттэнэн таҕыста. Бүгүн кыттыбыт музыкальнай салайааччыларга бэлэх быһыытынан уунабыт. Барыларыгар Барыларыгар. Ону тэҥэ бу аҥардас кинигэ эрэ буолбакка, манна эбии флешкалаах. Бу флешкаларга туох баар аудио музыката барыта киирэр. Бу пособие, үс пособияҕа баар музыка барыта ол онно тиһиллэн дьэр ол флешка. Ол аата республика уһуйааныгар барытыгар бэлэх быһыытынан уунабыт. Барытыгар бэлэх быһыытынан тиийиэхтээх. Тиийиэхтээх. Онтон өссө наадыйдахтарына өссө таһаарар Өссө таһааран Оттон билигин бэчээккэ барыах өссө маннык халканан бара туруохтаах. Оччоҕуна өссө инникитин өссө хаҥа босуобуйалары таһаарар былааннааххыт Бу балар өссө бэчээттэниэхтэрэ. Онтон буллаҕына бу музыкан булла көрүҥэ элбэх бу ырыаллааһын, музыкальный инструменнарга оонньооҕун ити музыканы истиини биһи таһардыбыт. Өссө көрүҥэ элбэх музыкальный оонньуулар, дидактическай оонньуулар. Итинник бара турар. Онно буоллаҕына миэттон Үбүлээһин көрүлүннэҕинэ эмиэ киһи үлэлиэн сөп буоллаҕа дьаһалты. Саҥаттан саҥа. Саҥаттан саҥа барыта тахса. Уонна билиҥҥи аныгы үйэ хаамыытынан электроннай оонньууллар, электроннай интиннигин таһаарыах. Былааммыт элбэх. Ол ата эһиги уһуйааҥҥытыгар оҕолор оҕолороттон маннык музыка эйгэтигэр иитии, ырыаһыт оҕолору оҕолору сайыннарыы күскэ үлэлиирэ буолуо дии? Оттон үлэлиибит была. Үлэлээн олоробут. Бары, бары опыппытыттан атастаһан, республика музыкальнай салайааччыларын кытары олох бары билсэн олоробут. Бары бэйэ-бэйэбитин олох билэбит үчүгэйдик. Сээп, күндү ыалдьыттарбыт Туяра Николаевна, Капиталина Константиновна бүгүн сарсыарда кэлэн маннык курдук олус үчүгэй үлэҕит туһунан сырдаппыктыгар эһиэхэ улахан махтал буолуохтун, дьэ кырдьык оҕо хайдарыгар улахан кылааты киллэрэ сылдьар эбиккит, өссө даҕаны маннык курдук айымньылаах үлэҕит таһаарыылаах буолун диэни сүрэхтэн баҕарабыт, өссө даҕаны күүтэбит. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Махтал эһиэхэ эмиэ. Онтон күндү көрөөччүлэр бит биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук Орто дойду экопарк үс хардыыттан турар гастротеатр диэн ураты бырайыагы оҥордо уонна Сахабыт сирин дьонун-сэргэтин бука барыбытын күүтэр, ыҥырар. Сэтинньи сүрбэ үһүс күнүгэр Орто дойду ресторан сүрбэ биэс сыллаах үбүлүөйүгэр анаан гастро-ресторан бырайыагы билиһиннэрдэ. Ураты хамсааһыны Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Орто дойду ресторан уонна Олоҥхо театра тэрийдилэр. Гастротеатрга төрүт аспыт 11 бүлүүдэтэ киирдэ. Кэлбит ыалдьыттарга повардар аһастаан көрдөрөллөр уонна театр артыыстара олоҥхолууллар. Сэтинньи отутус күнүгэр күнүс икки чаастан ахсынньы үһүс уонна уон төрдүс күнүгэр буолар. Бырайыак үс хардыыттан турар. Бастакы хардыы талба, идэһэ диэн. Уртуруккуттан идэһэ кэмэ сахаларга улахан бырааһынньык буолар. Орто дойду ресторан үгэһи кэспэккэ кэлбит эрэ ыалдьыттарга сибиэһэй этинэн уон биир бүлүүдэни уонна эбии үс утаҕынан күндүлүө. Саамай сүрүнэ сибиэһэй уонна иҥэмтиэлээх. Иккис хардыыга сэтинньи отутус күнүгэр өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо Баатыл кыайыылааҕа Настя Алексеева олоҥхолуо, онтон ахсынньы үһүс күнүгэр Василина Баланова, ахсынньы уон төрдүс күнүгэр Яна Нюргусова Дьырыбына Дьырылыатта олоҥхону быһа тардан иһитиннэриэ. Үһүс хардыыга кэлбит ыалдьыттары кытта сэһэргэһии, аһаҕас кэпсэтии, кыһыҥҥы тымныы киэһэҕэ мүөттээх итии чэйи кытта. Уонна наһаа үөрэбин итинтэн. Билиэт сыаната сэтинньи отутус күнүгэр түөрт тыһыынча солкуобай, ахсынньы үһүс уон төрдүс күннэригэр биэс тыһыынча солкуобай. Миэстэ ахсаана хааччахтаах, тиэтэйиҥ. Дьокуускайтан илдьэр-аҕалар автобус баар буолар. Ураты бырайыакка күндү ыалдьыт буол. Билиэти атылаһыан баҕалаах дьон аҕыс тоҕус уон түөрт икки сэттэ сүүс уон биир икки сүүс сүүрбэ сэттэ нүөмэргэ сиһилии эрийэн билсиҥ. Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ сылын аайы ыытыллар дьон-сэргэ сүрдээх кэтэһэр ураты тэрээһинэ буолан ааста. Ол курдук, бастыҥтан бастыҥы, кэрэттэн кэрэни, талааннаахтан талааннааҕы быһаарар Мисс Горный 2023 күрэх ыытылынна, түмүгэ таҕыста, сиһилии улуустааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Быйылгы күрэскэ Горнай улууһун түөрт саамай бастыҥ, талба талыы талааннаах кэрэ кыргыттара кытыннылар. Өр кэмҥэ бэлэмнэнэн, долгутуулаах күн кустук курдук куоһанан Мэхээлэ Дьөгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинин үрдүк сыанатыгар таҕыстылар. Саала иһигэр лыык курдук көрөөччүлэр түмүстүлэр. Кыргыттарга ыалдьан, ыһыытаан-хаһыытаан, өйөбүл тыллардаах плакаттары тэлимнэтэн, санааларын бөҕөргөтөн, күүс-көмө буоллулар. Мин санаабар үчүгэй каста күрэхтэһиим, бэйэм просто көрө кэлбитим, а так Левина Нарияҕа куоластаабытым. Мин эмиэ Левина Нарияны киниэхэ куоластаабытым, уонна киниэхэ кэлбитим, көрө. Барыта үчүгэйдик ааста. Бу күрэх үчүгэй баайдык ааста. Көрөммүн дуоһуйа сынньанным. Горнай улууска маннык күрэх ыытыллара олуһун да үчүгэй. Мин бэйэм оскуолам кыыһыгар Алексею Полинаҕа дьыбытым. Онно ситиилээхтик кытынна. Бастатан туран, саха сиэринэн бэйэлэрин билиһиннэрдилэр. Буоларын курдук талба талааннарын киэһэҥҥи былааччыйаларынан тахсан бар дьон дьүүлүгэр көрдөрдүлэр. Оттон быйылгы күрэс сүрүн уратытынан кыргыттар планета систиэмэтин күннэрэ диэн түһүмэххэ авангард көстүүмнэринэн таҕыстылар. Чахчы да бииртэн биир чаҕылхай, сиэдэрэй оҥоһуулаах көстүүмнэр көрөөччүлэр сөҕүүлэрин-махтайыыларын ыллылар. Түөрт түһүмэх түмүгүнэн быйылгы сыл саамай кэрэ куотунан Атамай нэһилиэгиттэн Надежда Иванова ааттанан Мисс Горнай 2023 хоруонатын кэттэ. Итиэннэ куйаар ситимин нөҥүө куоластааһыныгар эмиэ кыайыылаах таҕыста. Бастаан отказтыы дьыбытым, потом эмискэччи баҕарбытым, кыттыахпын наада эбит, кыайыахпын наада эбит санаммытым. Бачча талааннаах буолан бараммын, Онно аҕыйах хонук иһинэн барытын успейдаабытым. Онно бу кыайан турабын уже. Түһүмэх аайы үс сүрүн критерийинэн без пятибальнай системанан оценка турурдубут. Дьүүллүүр сүбэ биэспит. Туох да мөккүөрэ суох бүгүҥҥү кыайыылааҕыттан суоттаан быһаардыбыт диэн этиэхэ наада. Оттон мин бэйэм өттүбүттэн сүрүннээн бу кыргыттар сыанаҕа тас көстүүлэрэ, таҥастара-хаптара, тутталлара-хапталлара эрэ буолбакка, кинилэр кэннилэригэр баар хамаанда үлэтин уонна оттон бу манна бу конкурска мин саныахпар бу бастакы уочарат ийэ уонна кыыс сыһыана күскэ тупсар диэн этиэхпин баҕарабын. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аделена Тастырова, Иван Слепцов. Дьэ, онон бу курдук Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр кэрэттэн кэрэ кыргыттар конкурстара өссө даҕаны бэрт таһаарыылаахтык ыытылла турдуннар. Уонна бу курдук араас эйгэҕэ сайдыылаах кыргыттар эмиэ Сахабыт Республикатыгар элбии турдун. Аннык. Дьоттон дьиэни-уоту көрөргө-харайарга бука бары даҕаны бытовой химиянан туттар буолуохтаахпыт. Онуоха биһиги Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ биир дойдулаахтарбыт биһиэхэ анаан олус диэн киһиэхэ туох да буортута суох олус үрдүк хаачыстыбалаах бородуукталары оҥорон таһаарар буолбуттар уонна Сууйар диэн ааттаах компания туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Кинилэр араас эгэлгэ табаардары оҥорон таһаараллар. Биһиэхэ Сууйар компания атыыга салайааччыта Ариан Георгиевич Оконешников ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, кырдьык даҕаны бу сууйар диэн бытовой химия буоллаҕа дии. Араас эйгэҕэ биһиги дьиэ даҕаны буоллун, мыыла даҕаны буоллун, таҥас да таҥас да сууйарга араас туохтары оҥорор эбиккит. Бу биһиги республикабытыгар бэйэни бэйэ туга буолар буолла, продукцията буолар. Бу туһунан баһаалыста кэпсээн эрэ. Хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлээбиккитий уонна сууйар диэн бу Хайда маннык идеяҕа кэлбиккитий бренд оҥорорго? Оттон биллэн туран маҕаһыыҥҥа киирдэххэ холобур араас бытовой химия бар. Онно чэпчэки качестволаах холобур чэпчэки сыаналаах качествота мөлтөх буолар. Тоҕо этэргин били производитель сырьетугар экономиялыыр. Онтон былаана үчүгэй качестволаах сыаната үрдүк буолар. Ол тоҕо үрдүк буолар диэтэххинэ, холобур, бастаан производитель улахан дистрибьюторга ыытар, онтон дистрибьютор маҕаһыыҥҥа ыытар, оптовый маҕаһыыннарга ыытар, онтон була маҕаһыыҥҥа тиийэр. Ол маҕаһыын кэнниттэн биһиэхэ кэлэр. Ол иһин били сыаната үрдүүр, хас туох аайы, ону көһүү аайы. Ону биһи ону кэтээн көрөн, толкуйдаан баран бу тоҕо Саха сиригэр бытовой химия оҥорор производитель ХО диэн ону оннук өй киирдэ. Уонна онтон саҕалаан маннык курдук үлэлии хамсыы сылдьаҕыт. Оннук курдук. Мин холобура бу хаҥа биллим сеп суйар диэн бу маннык бэйэ бытовой химията баарын биһиги бэйэбит оҥорор республикабытыгар оҥорор продукция баарын эһиги ити эппиппит курдук ааспыт сайынтан тэриллэн дьэ үлэлии олороҕут билигин бу продукцияҕыт сиһилии кэпсээн эрэ туох ханнык тугу суйарбытыгар хайдах продукциялар баалларый? Ото холобур хаамы те туох хит продаж диэбиккэ хаамы наадалаах ыалайы наада иһит сууйар эти аналог фери диэбиккэ таҥас сууйар бар муоста хууйар бар түннүк хууйар бар илии хууйар бар унадаатын туохтар позициялар бааллар былырыын хаҕалаабыппыт бастаан 5 литрэлээхтэргэ оҥорор этибит тэрилтэлэргэ профессиональная бытовая химия диэн. Ол аата клиеннарбыт гостиницы, рестораны, остолобуойдар, пищевой производстволар. Онно эти сыаны качество кэтээн көрөр отделлаахтар. Ону үлэлиһиэххэ диэтилэр, сэҥээрдилэр. Ону биһи токуйдааммыт чэ качествобыт, сыанабыт үчүгэй быһыылаах диэн сайын сууйар диэн ааттаммыппыт уонна маҕаһыыннарга кытта үлэлээн киирэн барбыппыт. Ол ата билигин маҕаһыыннар кытта үлэлээн ханнык маҕаһыыннарга продукцияҕа турарый? Оттон Дьокуускай куоракка 60-70 маҕаһыыннарга бар, пока что да. Онтон чугас эҥэрдэр холобур Нам, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай улуустарга төлөлүүбүт. Ол таһынан Бүлүү бөлөхтөргө эти Татыйынаны, Тобууну төлөлүүбүт. Оттон булаана хоту улуустарга через Якутопторг тахсыбыт нөҥүө. Төһө өлгөмнүк ылалларый уонна качествоны туох дииллэрий атыласпычча? Холобура ти сайтка киирэн көрдөххө сыанаҕыт удамыр эбитти, онтон качествота онуоха эппиэттиир ду? Оттон качествота булааны ол эппитим курдук ити улахан тэрилтэлэр уже бэбиэкэлээбиттэрэ, үчүгэйбит диэттилэр. Ол иһин ити ону сэҥээрэн ону токуйдааммыт ол сууйар диэн боростуой ыал аайы баар буолун гына эттэхпит дии. Отон токуйдаатахпыт дии. Онтон билиҥҥи үйэҕэ дьоннор үксүн оҕолор сүрдээх били аллергияҕа сыстыҕастар уопсанан били кыраттан даҕаны аллергиялыыллар холобура ити ол фейрилартан даҕаны буоллун таҥас сууйар бороһуоктан да буоллун холобура эһиги бородууктаҕыт ити аллергияйын өттүгэр хайдах дьайарый? Оттон категорията араас, холобур, бу тоҕо аллергичнай дии, оттон технология өттүнэн көрдөххүнэ, холобур, туга ыта суох, онно били красителэ суох буолан, оччоҕуна били более маннык мягкай, более бастар буолар. Оннук холобур биһи спецзаказ эти туохтарга десанттарга оскуолаларга эн оҥоруохпутун син оннук технологияны. Онтон хому маннык бэйэни бэйэ продукциятын оҥорорго биллэн турар халыҥ хамаанда үлэлиир буоллаҕа дии. Уонна эһиги ити хантан үөрэнэн уонна хантан билии ылан бу маннык продукцияны оҥороҕутуй? Оттон бэйэбит технологтаахпыт, кини соҕуруу олорор, биһитини курьердыыр. То есть уже рецептора үлэлээбит, бириэмэнэн бэйэтин көрдөрбүт, качествотынан диир курдук. Ону бэйэбит атак атыы эргиэн киинигэр үлэлээтэхпит Холобур командабыт. Ону хаан даҕаны бу химиянан дьарыктана диэн санаабатахпыт. Хардара бэйэтэ туох баайды кэлбитэ. Соһуччу диэбиккэ дылы. Отон туох баар буолан, потребность баар буолан, дьон дьоҥҥо наада диэн буолан. Уонна оттон түмүккэ маннык ыйытыах тустаахпыт. Инникитин өссө даҕаны табааргыт элбии туруо дуо? Уонна дьоҥҥо эһэргэҕэ өссө даҕаны элбэх табаардары бу кэҥэтэн иһиэххит дуо продукцияҕытын упсанан? Оттон былааммытыгар холобур бу сыл бүтэһигэр или саҥа сыл саҕаланыытыгар территория опережающего развития көһүөхтээхпит. Онно улахан линия кэлиэхтээх. Ону былааммытыгар бу Дальний Востокка, Сибииргэ тахсыахтаахпыт, оннук кэҥиэхтээх. Арассыыйа таһымыгар таххар диэн олус үчүгэй буоллаа дьэ. Махтал буолуохтун бүгүн кэлэн ылдьытаабыккар уонна 705 121 диэн нүөмэргэ эрийэн бисиэхитин сөп күндү көрөөччүлэр ситиһиини баҕарабыт, өссө даҕаны ситиһиини. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаах буоллун. Бука барыгытыгар итии истиҥтэлэннээх эҕэрдэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ эһигини үөрүү көтүү аргыстаах көрсөр. Күндү көрөөччүлэрбит, бэлиэр аҕыс чааска үктэннибит. Саҥа чаас бука бары үөрэ-көтө бу күнү уруйдуу айхаллыы көрсүөххэ бүгүн туруоруммут былааҥҥыт хайаатар даҕаны олох олоххо киирдин уонна бу киэһэ ытан эрэҥҥит эһиги дьэ бүгүн олус элбэҕи үгүһү даҕаны ситистим дииргит туһугар бу күҥҥүтүн атаарын диэммит этэбит. Онтон бүгүн сэтинньи сүрбэ ахсыс күнэ ханыы күн буолар. Бүгүн аан дойдуга аһыныгас сүрэхтээх, аһыныгас санаалаах дьон күнэ эбит. Онон бу үтүөнү баҕарыахха, үтүөнү түстүөххэ, үтүөнү тарҕатыахха, үтүө бэйэбитигэр сүүс төгүл үтүөнүн эргиллэн кэлэрин умнумуоххайыҥ. Онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабыт. WhatsApp нүмердээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүмергэ эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына, төһө кыалларынан ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэм турабыт. Онон кытаатаҥҥыт бу WhatsApp нүмергэ суруйуҥ, бар дьоҥҥутун эҕэрдэлээҥ. Онтон күндү көрөөччүлэр, Кыһыҥҥы кэм барахсан бэйэтэ туспа уратылардаах, ураты сылаас салгыннаах, ол эрэн да буоллар иһин биир бары тоҥор буоллахпыт дии. Тымныы аата тымныы, үчүгэйдик халыҥнык таҥнаһыдьыҥ, итии сылаас аһы аһааҥ уонна бу ассыарда уонна бу күнүс Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдах буоларын бу түгэҥҥэ билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 27 итиэннэ 30 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 25-27 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 30-38, күнүһүн 27-33, соҕуруу улуустарга 24, күнүһүн 22, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 9-13, күнүһүн 12-13, Өлүөнэ ылын тардыытынан 12-26, күнүһүн 15-23, арҕаа улуустарга 10-19, күнүһүн 15-16, Халман Дигир улуустарыгар 18-25, күнүһүн 17-26, Дьааҥы улуустарыгар 24-29, күнүһүн 23-26, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 17-20, күнүһүн 16-25 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 27 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыал баара көрүллүбэт. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 23 итиэннэ 24 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр кэпсииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан онтон биһиги бу чааска эмиэ үгүс элбэх тиэмэлээхпит, ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһиэхпит. Ол курдук ахсынньы үһүс күнүгэр аан дойду үрдүнэн бу инбэлииттэр күннэрэ бэлиэтэнээри турар. Ол чэрчитинэн бу күннэргэ инбэлииттэр декадалара ыытыллыахтаах. Бу туһунан эмиэ сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Онон биһиги биһиги ханаалбытын кытта, биһиги биэриибитин кытта бииргэ буолун. Билигин сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сонуннарын истиэххэ. Дорооболорун эфирге соннары көрөҕүт. Ил Дархан дьаһалынан тэриллибит мобильнай биригээдэ быраастара бу сыл олунньутуттан барыта 13 Арктика улууһун 89 нэһилиэгэр сылдьан 32 тыһыынча кэриҥэ киһи доруобуйатын көрдүлэр. Киин сиртэн тиийбит быраастарга саа көҥүлүн, техника ыытар быраабы ылар дьон хото көрдөрдүлэр. Билигин анал биригээдэ быраастара Муома, Анаабыр уонна Булун оройуоннарыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оттон кэлэр сылтан оҕо бырааһын биригээдэтэ айаҥҥа турунуо. Биир улууска үстүүтэ уже сырыттыбыт. Ол эбэтэр биһиги саас диспансернай учуокка ылбыт дьоннорбутун билигин бараммыт кэтээн көрөбүт, ыҥыртаан көрөбүт, төһө эмтэрин иһэ сылдьалларын, туруктара хайдаҕын көрөбүт. Оттон в основном биһиги олус иһигэр нэһилиэктэргэ вертолетунан, кыһыҥҥы кэмҥэ бураанынан уонна массыынанан айанныыбыт. Саҥа саҕалыыр урбаанньыт аҕаларга аналлаах үөрэтэр куурус Мин бизнеһим кииҥҥэ саҕаланна. 18 саастарыгар диэри оҕолоох аҕалартан барыта отуттан тахса сайаапка киирбит. Онтон сүүрбэ бастыҥ бизнес-бырайыактаахтары талан киин куоракка үөрэтэр тэрээһиҥҥэ ыҥырбыттар. Куурус кэмигэр аҕалар эмиэ саҥа бизнес-бырайыагы суруйан, дьүүллүүр сүбэ иннигэр көмүскүөхтэрэ. Интэриэһинэй олоххо киириэн сөптөөх бырайыагы 100 000 харчынан бириэмийэлиэхтэрэ. Саха сиригэр төрүт оҕунан ытыы күүскэ хайдан эрэр. Онно буллана биһи үчүгэй охторбутун оҥорон уже Россияҕа наар кыайабыт, элбэх чемпионнардаахпыт. Уонна тати именно бу манна кэлэн туохха эрэнэбин. Били бизнес оҥорон таһаарарга тойоққа хахалар охпут уже элбэх күрэхтэһиини кыайан саха быһаҕын курдук бренд оҥорокум баарыбын. Бу именно хахалар бэйэбит охпут аан дойдуга билигин Россия уже билдер. Онтон булан биһи аан дойдуга тахыахпытын наада. Бүлүү куоратыгар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору көрөр уһуйаан үгүс. Олортон биирдэстэрэ Чуораанчык оҕону сайыннарар киин 1998 сыллаахха икки бөлөҕүнэн оҕолору ылан үлэтин саҕалаабыта. Быйыл оҕо тэрилтэтэ 35 сыллаах үбүлүөйүн көрсөр. Үөрүүлээх тэрээһини кырачааннар, кинилэр иитээччилэрэ итиэннэ төрөппүттэрэ мустан бэлиэтээтилэр. Улуус үөрэҕин начальнига, куорат баһылыга итиэннэ улуус дьаһалтатыттан бэрэстэбиитэллэр кэлэн махтал суруктары, наҕараадалары туттардылар. Тэрээһин чэрчитинэн араас сылларга уһуйаан үлэтин сырдатар альбомнар, ыстатыйалар, оҕолор, үлэһиттэр ситиһиилэрэ быыстапка быһыытынан турда. Билигин биһиги саапытай түөрт группаннан 85 оҕо иитиллэ сылдьар, 24 коллективтаахпыт, онтон 24 анал үөрэхтээх педагогическай коллектив оҕолору билиигэ такайа сылдьар. Биһиги сүрүн хайысхабытынан оҕону киэҥ өттүнэн хайыннарыы буолар, ол курдук республиканскай одарен ребенок проект чэрчитинэн ресурсный центр буолабыт, шахматы детям проект система образованияҕа уонна Сонор Федерациятын базовай тэрилтэтэ буолан улууска араас таһымнаах тэрээһиннэри ыытабыт. Саха сирин хайыһардьыта Михаил Соснин Олимпиада чемпионун Сергей Устюговы кыайда. Сыктывкарга ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы күрэххэ Алдантан сылдьар спорт маастара Михаил Соснин 10 километргэ хайыһарынан сүүрүүгэ боруонса мэтээли ылла. Кини кэнниттэн биэтэккэ Пекиннээҕи Олимпиада чемпиона Сергей Устюгов кэллэ. Оттон бу дистанцияҕа бастакы миэстэни Рауль Шакирзянов ылла. Киниттэн Саха сирин хайыһардьыта Михаил Соснин баара-суоҕа биир суотай сөкүүндэ кыайтаран кэллэ. Бу чааска сонуммут итинник үүмүк күн ситиһилээх буолун көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит, хас биирдии үүнэр күҥҥэ эрэллээх буоларбыт туһугар биһиги сулустарбыт күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолаллар. Бу да күҥҥэ кинилэр эһиэхэ анаан араас эгэлгэ сүбэлэри, кэпсээннэри тистилэр. Онон болҕойуохха, көрүөххэ-истиэххэ сулустар сүбэлэрэ. Хой, бүгүн төһө кыалларынан бэйэҕэр харыстабыллаахтык сыһыаннас. Бэйэҕиттэн ураты энэтиҥ-синиҥ туругар ким да кыһаллыа суоҕа. Оҕус, түбүктээх үлэ күнэ күүтэр. Бүгүн дьон сүбэтин оннугар ис туругун туга этэрин иһит. Киэһээтин доҕотторгунаан көрсүһүү сэргэх буолуоҕа. Игирэлэр, икки куобаҕа эккирэтэҥҥин хайатын да ситимиэххин сөп. Бу дьыалаҕа, үлэҕэ тус олоххо эмиэ сыһыаннаах. Арай бириэмэҕин сөпкө аттарыныын сыалгын ситиһэргэр көмөлөөх буолуоҕа. Араак. Хас эмэ дьыаланы тэҥинэн оҥоруон, салайар үлэҕэ сылдьар араактар ордук болҕомтолоох буолуҥ. Бүгүн дьон хараҕын далыгар сылдьыыһыгыт. Хахай. Бүгүн судургута суох быһаарыныы ылыныаххын сөп. Оҥоруоҥ иннинэ толкуйдууруҥ ордук. Биир идэлээхтэрин көмөтүнэн үлэҕэр саҥа саҕахтар арыллар кыахтаахтар. Кыыс. Күнүҥ ситиһиилээхтик ааһыаҕа. Туруоруммут сыалгын ситиһэргэр бары кыах баар. Бу күн туруккун кэтэнэн көр. Ис санааҥ туга этэрин иһит, алҕаһыа суоҕа. Ыйааһын. Ылсар дьыалаҕар боччумнаахтык сыһыаннас, саҥа үлэ соруктарын толоруоххун сөп. Тулалыыр эйгэҕин кытары биир тылы буларга уустук буолсу. Скорпион. Бу күн биир эмит сонун толкуйгун олоххо киллэрэр туһугар дьулус. Өр иитиэхтии сылдьыбыт санааҥ туолар кэмэ уолдьаспыт. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма. Охчут. Бүгүн тууйуллубут санааҕын ыһа-тоҕо кэпсииргэ тоҕоостоох кэм. Эн аттыгар чугас доҕоруҥ эбэтэр эрэнэр киһиҥ баар буоллаҕына, бэйэҕин туттунума, санааҕын баттыыртан босхолоноруҥ ордук. Чубуку, күүппэтэх өттүгүттэн харчы тутуоххун сөп. Бу күн дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах малатыыларга табыгастаах. Дьыалабыай эйгэҕэ сылдьар чубукуларга саҥа саҕахтар арыллыахтара. Күрүлгэн, бүгүн атын күннэрдээҕэр ордук сылайыаххын сөп. Онон бэйэҥ кыаххын көрөн дьыалаҕа ылыс. Тугу да былааннаабытыҥ иһин, кутталлаах суолга үктэнэртэн туттун. Бу үлэҕэ, харчыга итиэннэ тус олоххо сыһыаннаах. Балыктар. Бу күн бары соруктаргар сарсыарда эрдэттэн ылсарыҥ ордук. Үлэҕэр тардыллыма, хата ол оннугар дьиэҕэр эрдэ тиийэҥҥин чугас дьоҥҥун минньигэс аһынан күндүлээ, кинилэргэ болҕомтоҕун уур. Тэттик сонуннарбыт тахсаллар күндү көрөөччүлэрбит биһиги өрөспүүбүлүкэҕэ туох интэриэһинэй буола турарын эһиэхэ анаан тиһэн таһаарабыт болҕойуохха. Ол курдук аҕыйах күннээҕитэ Ийэ күнүн бэлиэтээбиппит. Бу сырдык бырааһынньыгынан Хаҥалас улууһун эдэр ийэлэригэр олохтоох дьаһалта сибэкки дьөрбөтүн уонна өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттарда. Санатабыт сэтинньи 30 күнүгэр Ийэ буолуу уонна оҕо харыстабылын киинэ 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри сылдьар. Манан сиэттэрэн араас хабааннаах тэрээһиннэр буолаары тураллар. Бу туһунан Хаҥалас улууһун дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Онтон дьэ Өлүөхүмэ улууһун Токко сэлиэнньэтигэр саҥа киинэ саалата арылынна. Бу саала олохтоох култуура киинигэр олохсуйда, барыта 105 миэстэлээх саала буолбут. Кырдьык даҕаны бу маннык биһиги республикабыт улуустарыгар киинэ саалата арыллара олус диэн үчүгэй. Тоҕо диэтэр бу биһиги куораппыт Дьокуускайбыт киинигэр тахсыбыт саҥа киинэлэри улууска эмиэ кинилэр тэбис тэҥҥэ бу бүттүүн республика дьонун кытта тэҥҥэ көрөхтөрүн сөп. Бу холобура биһиги сериалбыт харчы диэн сериалбыт киинэ буолан хотор таххыахтаах дии. Ону эмиэ тэҥҥэ республика дьонун кытта бу Өлүөхүмэ олохтоохторо Токко сэлиэнньэлэрэ сэлиэнньэтин олохтоохторо дьоно эргэтэ көрөр кыахтаммыттар. Уопсайынан, тыа сиригэр маннык курдук аныгы кэм сиэринэн киинэ саалалара арыллаллара олус кэрэхсэбиллээх, дьоҥҥо-сэргэҕэ үгүс үөрүү буолуохтаах дии саныыбын. Уонна биһиги WhatsApp нүмербитигэр дьоммут-сэргэбит, көрөөччүлэрбит бэйэлэрин үтүмэн элбэх үөрүүлэрин үллэстэллэр. Ол курдук WhatsApp иһитиннэрии киирэн сытар, ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Үтүө ассырданан күндү бырааппытын, убайбытын, Сунтаар олохтооҕун тимир көлөнү баһылаабыт суоппар идэлээх Иванов Станислав Дмитриевыһы күн сирин көрбүт күндү күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт алмаас таастыы кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, уһун дьоллоох олоҕу бииргэ төрөөбүттэриҥ, аймахтарыҥ Константиновтар, Слепцовтар, Артемьевтар диэн суруйаллар. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук иһитиннэриилэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сүбэлэргитин биһиэхэ ыыта суруйа олорорун оччоҕуна биһи бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит диэммит эрэнэрэбит. Билигин кылгас тохтобул. Остуоруйа кэриэтэ кыһыҥҥы аптаах сарсыарданан бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ханна да сырыттаргыт, сиэпкитигэр укта сылдьаҥҥыт, төлөпүөҥҥүтүгэр биһиги сыһыарыыбытын хачайдаан ылаҥҥыт, биэриилэрбитин, сонуннарбытын, сериалларбытын, ойуулуктарбытын көрүөххүтүн сөп. Ол курдук бу сотору кэминэн биһиги каналбытыгар 10 час 15 мүнүүтэҕэ хака атаабата оһох биэрии баар буолуоҕа. Итиэннэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ бүгүн эйгэ биэрии тахсыаҕа, үөрэххэ сыһыаннаах биэрии. Ол курдук бүгүн кэпсэтэр тиэмэлэрэ учуутал анала Алексеевтар дьиэ кэргэн тиэмэтигэр кэпсэтиэхтэрэ, дуобатчыт Сандара Просимова ситиһиитин төрдө туохханый, оҕону куукула эйгэтигэр угуйуу, кырачааннарга олоҥхону үөрэтии, биир кылаас бары флейтаҕа оонньууллар эбит, ол оҕолор эмиэ кэлэннэр сэһэргиэхтэрэ, Тулагы агрооскуолатын ситиһиитэ, Дьокуускай аэропордугар араас вакансиялар эмиэ тахсыбыттарын туһунан сэһэргиэхтэрэ, онон бүгүн эйгэ биэриигэ холбоноорун, көрөөрүн, сэргээрин туһалаах интэриэһинэй биэрии буолуоҕа 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ эйгэ үөрэххэ биэрии, үөрэххэ аналлаах биэриитэ. Уонна да атын биэриилэрбитин көрүҥ сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биэриилэрэ барыта эһиэхэ ананаллар уонна бу мантан олус диэн элбэх туһалааҕы бэйэбитигэр иҥэриниэхпитин сөп. Сөп. Ото биһиги салгыы баран иһэбит. Саха сирин киин куоратыгар волейбол тренерин кыахтарын чочуйар сыаллаах Арассыыйа үтүөлээх тренерэ Владимир Николаевич Бабакин кэлэн барда. Тренердарга оҕолору кытта сөпкө үлэлээһин, уустук приемнар кистэлэҥнэрин туһунан үллэһиннэ. Тэрээһин Стех спортивнай комплекска сэтинньи 25 күнүттэн 25 күнүгэр диэри ыытылынна. Манна биһиги биир идэлээхпит Ньукулай Сүөдэрэп сырытта көрөбүт. Оҕону кытта үлэлэһэр киһи бэйэтэ мэлдьи бэйэтин билиитин-көрүүтүн хаҥата сылдьыахтаах. Бу күннэргэ Туймаада хочотугар өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан волейбол тренердэрэ мустан РСФСР үтүөлээх тренергэр Владимир Николаевич Бабакиҥҥа дьарыктанан идэлэрин таһымын үрдэттилэр. Манна улахан ыстаастаах, опыттаах да тренердэр саҥа бу идэҕэ ылсан эрэр да ыччат бааллар. Мин тренердаабытым сентябрьга киирбитим Намҥа үөрэхпин бүтэрэн уоннаттан саҥа специалист диэхпин бэйэбин начинающий специалист. Аны бу миэхэ бу квалификация олох элбэҕи биэрэр. Элбэх опыт ылыам дии саныыбын. Владимир Николаевич мээнэҕин заслуженный тренер буотах. Онтон бу биһи эдэр тренердэргэ улахан опытын бэлэхтииргэ эрэнэбин. Эрдэ Саха сирин тренердэрэ бу маннык көрүнээрилэр атын куораттарга айанныыр эбит буоллахтарына, бу өрөспүүбүлүкэҕэ маҥнайгытын ыытылынна. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон оскуолаларын волейболун тренерэ Анатолий Татаев атын куоракка баран суолга айаҥҥа ороскуотурбут тутунааҕар бу дьарыкка үөрэнэрбит олус барыыстаах диэн санаатын үллэстэр. Бу курспутугар биһиэхэ осойунан аныгы тренеры үөрэтэр. Урукку буолбатах, именно индивидуальный подход ко всем детям диэн. Ол бу кэнниттэн бу манна сүбэттэн тахха тренер араас улуустан кэлбит, куораттан кэлбит тренердэр бааллар. Ол ол таһынан ise Новосибтан, Иркутскайтан кэлээччилэртэн успейдаабахтара. Республикабытыгар маннык тренер кэлэн республикабыт волейбола сайдыаҕа диэн эрэнэбин. Аныгы олох тэтимин кытта тэҥҥэ хардыылаан хас биирдии киһи үлэтигэр саҥа ньыманы, сүүрээни киллэрэрэ ирдэнэр. Ол курдук Владимир Бабакин үөрэтиитигэр хас биирдии оҕону кытта ыкса үлэлэһиэхтээхпит, хас биирдии оҕо кыаҕын толору арыйан чочуйуохтаахпыт диэн чопчу үөрэтэр. Волейболга Саха сирин тренердэрэ төһө үрдүк таһымнаах эбиттэрий диэн ыйытыыга маннык хоруйдаата. В связи с тем, что никто не занимался этими вопросами в Якутии, уровень теоретических, не практических навыков у тренеров находится ниже среднего уровня, скажем так. Но уровень практических навыков, их техническая сама подготовка говорит о том, что у якутских тренеров очень большой потенциал. Особенно здесь есть группа молодых специалистов, у которых есть огромный потенциал для развития личностного и для развития вообще якутского волейбола. Я пока говорить фамилии не могу, потому что недостаточно знаком, но могу сказать, что потенциал очень огромный. Биир нэдиэлэ кэриҥэ Саха сирин тренердара Владимир Бабакин волейбология диэн бырайыагар үөрэнэн үрдүктүк сыаналаатылар. Өссө маннык Саха сиригэр идэ таһымын үрдэтэр тэрээһиннэр ыытыллаллара буоллар диэн баҕа санаалаах тарҕастылар. Николай Федоров, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, саха тыла, саха төрүт үгэһэ уонна бу аан дойдуга сүппэт албаһа биллэн турар биһиги олоҥхобут буолар. Бары билэрбит курдук хэтинньи сүрбэ бэһис күнүгэр Саха сиригэр национальнай бырааһынньык Олоҥхо күнэ буолбута. Ол чэрчитинэн республикаҕа Олоҥхо күннэрин бэлиэтиир араас тэрээһиннэр буола тураллар. Олортон биирдэстэрэ Саха Республикатын Ытык Сүбэтин бочуоттаах кырдьаҕаһын, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитин, спорт бэтэрээнин, олоҥхоһутун, алгысчытын, эмчитин, байанайдаах булчутун, итиэннэ норуот маастарын, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕун Кирилл Никифоров Лөкөчөөн 85 сааһыгар бэлэх уунан бүгүн олус үчүгэй тэрээһин буолаары турар. Быһа холбонууга биһиэхэ ыалдьыттар тахсаллар. Ол курдук, Үөһээ Бүлүү улууһун култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга департаменын салайааччыта Сардаана Ильинова итиэннэ Үөһээ Бүлүүтээҕи норуот айымньытын киинин дириэктэрэ Алена Босикова. Үтүө сарсыарданан күндү ыал биһиги ыалдьыттарбыт Кирилл Никифоров Лөкөчөөн үбүлүөйдээх 85 сааһыгар анаан киниэхэ бэлэх уунан бүгүн испиктээк туруораары сылдьар эбиккит. Бу туһунан баһаалыста. Үтүө сарсыарданнан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо барыгытын дойдубут үрдүнэн олоҥхо күннэринэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ото биһи улууспутугар быйыл олоҥхобут декадата биһиги ытык киһибитигэр Кирилл Никонович Никифоровка ананыахтаах. Ол курдук бу 25 чыһылаҕа декадабытын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйаммыт, бу күннэргэ биһиги ытык киһибитигэр Үөһээ Бүлүүбүт киэн туттуутугар Кирилл Николаевич аналлаах араас тэрээһиннэр буолаары тураллар. Ол курдук бүгүн улууспутугар онус төгүлүн ветераннар спартакиадалара бу Кирилл Николаевичка ананыахтаах. Ону тэҥэ оттон бу декада устата биһиэхэ Нина Тимофеева Хоро нэһилиэгин олохтооҕо кырыйын ньыматынан оҥорбут кини олоҥхотун геройдарын быыстапката турда. Ону тэҥэ бу икки күн устата спартакиада ыытыллыахтаах. Манна улууспут бары олохтоохторо, бэтэрээннэрэ кэлэн кыттыыны ылаары сылдьаллар. Ону тэҥэ бу ахсынньы бастакы иккис күннэригэр оҕо искусство оскуолатын көҕүлээһининэн Кирилл Николаевич Никифоровка аналлаах оҕолорго аналлаах фольклор күрэҕэ ыытыллыахтаах. Күн бүгүн бу испиктээк тураары сылдьар. Ону тэҥэ улууспутугар дьиэ кэргэнинэн олоҥхону ааҕыы күрэҕин бүгүн түмүк таһаарыахтаахпыт. Испэктээк туһунан Алена Кассия. Үтүө күнүнэн бу айдааннаах айаннаах Алабуой Мохсоҕол Мохсоҕоллой Боотур диэн олоҥхо хүрбэ ылына түттүгэр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Семеновна Борисова аан бастакытын үрдүк сыанаҕа таһаарбыта. Онтон бу быйыл Кирилл Никонович Никифоров алгыстаах 85 сааһын көрсө Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо бу Мохсоҕоллор Боотур олоҥхону иккистээн тыыннаан Саха Республикатын Олоҥхо театрын кытары биир бырайыакканаммыт кинилэр көмөлөрүнэн бу Мария Васильевна Турантаеваны кытары кэпсэтэн Олоҥхо театрыттан режиссер бэйэбит биир дойдулаахпыт Саха Республикатын культуратын туйгуна Владислав Иванов кэлэн турарда. Ону таһынан бу спектакль бүүс бүтүннүү тыыннаах доҕуһуолунан оонньонуохтаах. Бу манна эмиэ биһиги биир дойдулаахпыт Олоҥхо театрын артыыската Иванида Бугулова сүрүннээн доҕуһуоллуур. Онон үрдээх интэриэһинэй спектакль буолаары турар диэммит дьоммутун-сэргэбитин бүгүн кэлэн көрөөрүн диэн түгэнинэн туһанан ыҥырыахпытын баҕарабыт. Испиктээкил уопсайа барыта 15 киһи хабыллан оонньуоҕа. Уонна оттон эппиппит курдук хаҥа көрүү, хаҥа хайысха барыта бүтүннүү тутуллуохтаах, хаҥа ньыманнан уонна оттон аныгы үйэ буоларын быһыытынан уота-күөһэ даҕаны, тыаһа-ууһа даҕаны барыта аныгылыы буолуоҕа диэммит эрэннэрэбит. Кирилл Никонович Никифоров олоҥхото бу оруобуна төрөөбүт күнүгэр турар, онон бу киниэхэ бу улахан бэлэх буолуоҕа дии саныыбыт. Түгэннэн туһанаммыт ытык киһибитигэр этэҥҥэ буолууну, доруобай сырыт, биһиги аттыбытыгар куруук сүбэ-ама буолан, биһиэхэ көмө-имэ буолан, уоннаттан биһиэхэ сырдык сулус буолан олоҥхобут өссө даҕаны айхаллана турарыгар кини күүс-көмө буола диэммит эрэнэбит. Аха, сөп. Оттон бу испиктээх туруорааччыта режиссер Владислав Германович буолар диэтибитти. Маныаха эһиги бу Олоҥхо тыйаатырын кытта ыкса үлэлэс хаһааҥҥыттан ыкса үлэлэһэн саҕалаабыккытый? Бу биһиги 2022 сыллаахха 15 төгүлүн ыытыллар республиканскай Олоҥхо ыһыаҕар Үөһээ Бүлүүтээҕи Олоҥхо дьиэтэ бу республика Олоҥхо ситимигэр киирэн үлэлэһэн эрэр. Номнуо биир сыл ааста. Онон буллаҕына бу Олоҥхо театрын кытары биһиги былырыҥҥаттан олох күүскэ ылсан үлэлэһэ сылдьабыт. Мария, Мария Васильевна Турантаева бэйэбит эмиэ биир дойдулаахпыт буолан, үрдээҕин бу олоҥхо үлэтигэр хамнаһыгар күүс-көмө өйөбүл буолаллар. Онон бу биһиги Кирилл Никонович Никифоров олоҥхотун туруоран эрэбит диэммит биһиэхэ күүс-көмө буолун диэн ыҥырыы таһаарбыппытыгар бэйэлэриттэн бэйэбит биир дойдулаахтарбытын ыытаннар күүс-көмө гынан бу олоҥхону туруорарга сананныбыт. Дьэ, кырдьык даҕаны бу омуннаах, төлөннөөх олоҥхо дойдутугар көтөр, бу сахабын дэнэр дии, киһиэхэ солбуллубат тыыны бэлэхтиир испиктээх буолаары турар эбит. Онон бу Үөһээ Бүлүү олохтоохторун бука барыгытын бүгүн хастан ханна буоларын ханатан көрөөччүлэри ыҥырыы курдук этиэххитин сөп. Өссө төгүл ханатыахха. Олоҥхо дьиэтигэр киэһэ сэттэ чаастан айдааннаах айаннаах ала буурай ала буурай аттаах Мохсоллой Боотур Кирииники Пэрэп олоҥхотугар бука барыгытын ыҥырабыт. Дьэ онон төһө кыалларынан бу испиктээккэ сылдьыҥ, күндү ыалдьыт буолуҥ диэн ис сүрэхтэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Сардаана Сергеевна, Алена Константиновна быһа сибээскэ тахсан бу тэрээһин туһунан сиһилии кэпсээбиккитигэр улахан махтал буолуохтун уонна түгэнинэн туһанан ытык киһибитигэр бу Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕугар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх үлэһитигэр, спорт бэтэрээнигэр, олоҥхоһукка, алгысчыкка, эмчиккэ, байанайдаах булчукка, норуот маастарыгар Кирилл Никифоров Лөкөчөөҥҥө эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Өссө даҕаны, аһа, өссө даҕаны бу курдук доруобай, чөл туруктаах олороргор баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт, санатабыт, быһа эпиргэ үлэлиибит, WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэ суруктар көтөн киирэ тураллар. Олортон биирдэстэрин ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Туллар тутаахпытын, эргийэр кииммитин, тапталлаах сиэннэр көмүс ийэлэрин, кыыспын Мотяны бу сарсыарда күн сирин көрбүт үтүө күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Кыра сылдьан барбыта-кэлбитэ биллибэт, атах суоллаах баар суох салайар киһибит. Олоҕун суола куруук көнө, уһун, үтүө аргыстаах, сырдык буола турдун. Оҕолоруҥ ситиһиилээх олоххо дьоһуннаахтык миэстэлэрин булунан быр-бааччы удьуору ууһата, уһата тэнитэ. турдуннар. Оҕолор тапталларыгар, кыһамньыларыгар сууланан доруобай сырыт дьоллоох буол диэн хайдахтаах үчүгэй тылларынан маннык Наһаа үчүгэй истиҥ тыллардаах эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрдибит. Онтон биһиги бу Мотяҕа эмиэ күн сирин көрбүт күҥҥүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн студиябытыгар эмиэ төннүөхпүт, биэриибит түмүктэммэт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсырданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Хаһаайыстыбалар идэһэлэрин туттубуттара Дьокуускайга бааһынай ырыынагар биллибит. Сүөһү сылгы этин үксүн таһырдьа атыылыыллар. Сыаната уруккутунааҕар син ыараабыт, холобур, ынах этэ сэттэ мөһөөх төн тыһыынчаҕа диэри буолбут. Убаһа этэ 1005 мөһөөх, 1007 мөһөөххө тиийэ тахсыбыт. Убаһа быарын түөрт аҥар тыһыынчаҕа тиийэ быспыттар. Ону таһынан ырыынакка сүөһү-сылгы туйаҕын, төбөтүн атыылыыллар, харынын, быарын, оһоҕоһун, чохочу сыатын эмиэ таһаарбыттар. Бэйэбит сууйан кырбаан ис сыата диэн туспа сүрэҕэ иинэ барыта туохха киирэр патрахаҕа киирэр отдельно эмиэ тылыыбыт патрахаабыт түт мөһөөх биэһин кырбаннаҕына атаах бу кырбамматах була түт мөһөөх биэрэбит туйахтын эмиэ бу бартын эрбээн Сууйан ыраастаан бардын олох бэлэмнээн биэрэбит. Оннук ылан бараллар. Хайдах спроһунан атыылбылаха дьон хайдах требуйдуурунан. Аан алта мөһөөх киэнэ убаһа киэнэ китинчэ. Хомус күнүн көрсө Саха СССР культуратын төлөөх үлэһитэ, Үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера, саха хомуһун аҕата Лука Турнин стипендиятын ыччат ортотугар аныыр өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэс онус төгүлүн ытыллынна. Ытык киһи үрдүк аатын үйэтитэр сыаллаах күрэх араас үөрэх кыһаларыгар үөрэнэ сылдьар, үлэлиир, хомус эйгэтигэр үрдүк ситиһиилээх хомуһу тарҕатар ыччакка Таатта улууһун тэрийиитинэн 2013 сылтан ыытыллар. Үс түһүмэх түмүгүнэн кыайыылаах аатын Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын фольклор кылааһын уһуйааччыта Сахая Колодезникова ылла. Уонна сэтинньи 30 күнүгэр Хомус күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар Таатта улууһун аатыттан түөскэ анньыллар үрүҥ көмүс бэлиэни уонна үрбэ тыһыынча солкуобайдаах сертификаты тутуоҕа. Бу Лука Николаевич Турнин кини импровизацияны кини саҕалаабыта. Уонна бу сахалыы тыыннаах тардыыны ыралаах тардыыны эмиэ кини тыыннаах хаалларбыта. Ити куонкурус суоҕа эбитэ буоллар Сыыйа-баайа, сыыйа-баайа хайдах эрэ билигин умнуллан эмиэ уруккутун курдук эмиэ умнуллан барыа эбитэ буолуо дии саныыбын. Наһаа бу курдук маассабай дьоҥҥо тиийбэккэ, хомусчуттарга тиийбэккэ. Ол иһин бу хомус куонкурсун суолтата наһаа улахан. Остуол тенниһигэр бэтэрээннэргэ Россия боруонса призера Радомир Сидоров 75 сааһын көрсө Бэрдьигэстээххэ оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо улуус аһаҕас күрэхтэһиитэ ыытыллынна. Кэптинтэн, Күөрэлээхтэн, Дьиикимдэттэн, Бэс Күөлүттэн, Бэрдьигэстээхтэн барыта түөрт оҕо кытынна. Бу бөлөххө Кэптинтэн бииргэ төрөөбүттэр Артем Сава уонна Коля Сидоровтар икки кыһыл, биир боруонса мэтээл хаһаайыттарынан буоллулар. Онтон эр дьон бэтэрээннэр да үчүгэй оонньууну көрдөрдүлэр. 83 саастаах Дьөгүөр Павлов сыыдам күүстээх быһыыларын көрөн үгүс киһи сөхтө. Спортсменнар күрэхтэһиинэн эрэ муҥурдаммакка, урукку кэмнэрин санаһан, ирэ-хоро кэпсэтэн спорт бу көрүҥэ сайдарыгар үлэ хайдах барыахтааҕын ырытыстылар. Биһиэхэ Горнайга бу күрэхтэһии тэрийэн үчүгэй бырааһынньык оҥордо. Оҕолор, улахан дьоннор кэлэннэр үөрдүлэр-көттүлэр, араас улуустартан кэллилэр. Уонна өссө биир этиэхпин баҕарабын, Радомир Николаевич курдук дьоннор баар буоланнар биһиги Горнайбыт тенниһэ, остуол тенниһэ инникитин хайдан иһэр. Уонна бэйэтэ премьер буолар биһиэхэ. Кини боотурдаата, кини Россияҕа бэйэтэ же бэтэрээннэргэ үһүс миэстэ, үһүс бочуоттаах миэстэни ылан турар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Ахсынньы үһүс күнүгэр аан дойдуга инбэлииттэр күннэрэ билиэтинэрэ ол чэрчитинэн аан дойду үрдүнэн араас хабааннаах тэрээһиннэр буола тураллар. Онтон биһиэхэ бүгүн Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киинтэн ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук бу киин дириэктэрэ Зинаида Семеновна Максимова уонна бу киин социальнай үлэҕэ исписэлииһэ Егор Егорович Миронов бүгүн сарсыарда ыалдьыттылар үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Аха. Зинаида Семеновна, ото бастан туран кэпсэтиини эһиги кииҥҥит туһунан саҕалыахха, кииҥҥит бүгүҥҥү күннээххэ үлэтин-хамнаһын кылгастык көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Биһиги кииммит оттон үлэлээбитэ быйыл алтыс эрэ сыла. Ол гынан баран бу оҕо реабилитацията саха иһигэр сайдыбыта иһин отуттан тахса сыл буолла. Нерюнгригэ биһиги бастаан эмиэ төрөппүттэр курдук мустан, бу оҕолору кытта аан дойдуга маннык дьарыктаналлар эбит диэн сууба киҥин диэн истибиккит буолуо буоллаҕа дии. Ол сыантары тэрийэн үчүгэй баайытык үлэлэтэн, билигин даҕаны сыантырдар үлэлии олороллор. Ол иһин били методическай иҥин база баар буоллаҕа дии. Онно манна саҥа улахан баҕайы сыантыр тутуллан, 5 сыл анараа өттүгэр аһыллыбыта. Оттон быйыл 5 сыл үлэлээн онтукайбытын бэлиэтээтибит. Ол кэмҥэ син уоппутурдубут. Барыта анал үөрэхтээх психологтар, дефектологтар, уонна медицинскэй үлэһиттэр үлэлииллэр. Ол гынан баран бу реабилитация оҕону чөлүгэр түһэрии диэн эмтээн кэбиспэккин инвалидноһы. Ону бу инбэлиит хайдах дьэ бу олоххо бэйэтэ адаптацияланан сөп түбэһэн бу оҕо кыра эрдэҕиттэн маннык адаптациялаан улаатыннардахха кинилэр обществоҕа тэҥҥэ сылдьар кыахтаах дьоннор буола улааталлар. Ол бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына бу оҕобун хайдах көрөбүн диэннэр төрөппүттэр сүрдээҕин санааргыыллар. хайдах гыныахтарын билбэттэр. Ол иһин биһиги туох баар занятиебыт, процедурабыт барыта төрөппүттэри кытта буолар. Ол иһин холобура күҥҥэ 202 оҕо реабилитацияҕа кэлэн барар буоллахтарына, кинилэр бука бары төрөппүттэрин, ийэлэрин, биир төрөппүттээх ийэлээх, аҕалаах, эбэтэр ороҕор эһэлээх, эбэлээх даҕаны кэлэллэр. Бу дьоннор бука бары любой занятиеҕа сылдьан көрөн, ол 21 хонукка биһиги волшебник буолбатах буоллахпыт дии. Ону бу дьэ олоххо көрүҥү, били подходу диэбит курдук хайдах кыратык биир уларытан туохтаан сөп түбэһиннэрэн олоруохха наада буолла. Ону көрөн баран дьиэлэригэр дальше оҕолорун кытта дьарыктанар курдук гына туохтаан бараллар. Онуттан бу Егор Егоровичтаах отделлара үрдээҕин төрөппүттэри кытта элбэх баай үлэлэри ыыталлар. Ото дьэ Егор эн үгүс элбэх төрөппүтү кытта үлэлэспит киһи буолаҕын дии. Бэйэн буолна исписэлииһинэн үлэлээбитин оттон ырааттаҕа дьэ хаһыс да сыла бардаҕа дии. Хайдаҕай төрөппүттэри кытта эһиги үлэҕит хайдах барарый? Мин били бу центрга үлэлээбитим уже бэһис сыла буолла. Ровно центр арыллыаҕыттан баарбын бу центрга. Бэйэбит биһи үлэбит тутулун маннык кылгас кэпсиир буоллахха, биһи бастаан били биһи туохтарбыт заеһынан үлэлииллэр сөп. Ити ровно изнесен эппитин курдук 21 күн кэллэр оҕолор. Ол 21 күн кэлбиттэригэр аан бастаан биһи харазы төрөппүттэри, ээ оҕо төрөппүтүн кытта кэллэҕинэ харазы биһи төрөппүттэргэ группа тэрийэммит, төрөппүттэргэ маннык занятиелар бааллар, маннык мероприятиелар ыытыллаллар, бу заездка диэн быһааран кэпсээн биэрэбит. Ол иһигэр биһи 21 күн иһигэр төрөппүттэргэ мастер-класстары, били ыытабыт, концердары, мероприятиелары ыытабыт, ити били доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор төрөппүттэрэ тохтоххо маннык оҕолоро ыарахан буолан били онну-манна наһаа сылдьыбаттар былаа дии. Ол иһин биһи кинилэри маннык иһин уоскутаары, сынньатаары биһи ол бэйэбит киммитигэр оннук условияны олохтоотубут кинилэргэ. Кинилэр ол мероприятиеларга сылдьаллар, мастер-класстары ыллар биһи ыраах маннык бара сатаабакка биһи же центрбытыгар олорон эрэннэр. Уонна били туохтан бу 2 сыл буолла дии биһиги төрөппүттэрбит эмиэ туох буолбуттара. Оҕону кытта тэҥҥэ госзадание киирбиттэрэ. Тэҥҥэ төрөппүттэри кытта биһи эмиэ үлэлэһэбит диэн туох баар. Оҕолоро кытта буолбатах, төрөппүттэрэ эмиэ кытта. Ол көннөрү концерт оннук маннык эрэ буотах буоллаа дии социокультурное мероприятие диэн методика диэн ааттаах. Ону дьэ сүрдээх психологически дьоннор ол онно уоскуйан, олоҕу атын өттүттэн көрөн, ону оҕолору кытыннаран эмиэ выступайдатан, ол иһин дьэ үрдээх эрэллээх курдук тахсаллар бу мероприятиеларда. Ити марын 21 күн диэбиккитчэ, холобура сылга хаста эмэ киириэхтэрин сөп дуо эбэтэр Сылга иккитэ киириэхтэрин сөп. Максимум онно буоллаҕына үчүгэйэ диэн биһиэхэ бу коллегаларбыт улуустааҕы социальнай харалта управлениелара бэйэлэрин туохтарыгар улуустарыгар уочарат оҥороннор олонон ыыталлар. Ол буоллаҕына квоталара улууска, оройуоҥҥа төһө инбэлиит оҕо баарыттан тутулуктаах. Ол курдук министерствоҕа биһи специалистарбыт ону улуустарга түҥэтэн биэрэллэр сыл аҥатыгар. Уонна сылга кинилэр уочарат оҥороннор бу заезд аайы ыытан иһэллэр. Онуттан бу куорат дьонноругар сыл аҥарыгар биирдиитэ кэлэн, иккитэ кэлэн сылга иккитэ буоллаҕа дии сыл аҥарыгар кэлэн бардахтарына уже били консультация курдук ылан, импульс ылан дальше оҕолорун кытта дьарыктанар буолаллар. Ити хас саастарыгар дылы хайа? Биһиги буоллаҕына аҥа төрүөхтэриттэн 18-тарыгар дылы. Аны ранний помощь диэн отделениелаахпыт. Аҕа эрдэтээҥи көмө диэн. Онно хаамай кыраларбыт үс иҥин ыйдарыттан кэлэллэр. Хомойуох иһин сорох оҕолор төрөөт даҕаны инвалидностаах буолаллар. Били көрбөт, истибэт уонна генетическэй ыарыылаах иҥин өттүлэрэ. Уонна буоллаҕына группа риска диэн били ыараханнык төрөөбүт, кыра ыйааһыннаах төрөөбүт, эбэтэр чэтун төрүүрүгэр туох эрэ эчэйиилээх, туох эрэ подозрениелаах иҥин буоллаҕына кэлэннэр биһиэхэ консультацияланан бараллар. Бу оҕо билэҕит дии биир сааһыгар диэри хас күн аайы атын буолан иһэр дии. Икки иҥин ыйыгар дьэ бу көрөр истэр, көрөрө истэрэ чуолкайданар, онтон эмоциональнай өттө тугу ону маны билэрэ көрөрө барыта бииригэр дылыныртык буурна сайдар. Ол онно дьэ сөп түбэһиннэрэн бу оҕо сайдыытын төрөппүттэри үчүгэйдик консультациялаан салайан биэрдэхпитинэ үгүс оҕо инбэлиидинэскэ тиийимиэн сөп. Итиннэ ыйытыахха тута оҕо инбэлиит оҕо ахсаанын аччатарга эһиги иһин биир үлэлэһэр буоллаххыт дии күүскэ. Ону маннык инбэлиит оҕо ахсаанын элбэтэргэ тугу хайдах аччатарга? Бастакытынан буоллаҕына, да, ол оннук үлэлэһэбит. Элбэх баҕайы оҕо били саҥарбат уонна олоҕу улаханнык өйдөөбөт курдук буоланнар инвалидность ылаллар. Ол ону ити эппитим курдук эрдэ оҕо бу бииригэр, үһүгэр дылы дьарыктаннаххына ол инбэлииккэ тиийимиэхтэрин сөп диэтим дии. Ити бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына оттон бу этэбин көрбөт, истибэт уонна ол генетическэй ыарыылаах олох явно нарушениелаах оҕо иһин биир инбэлииттээх буолар. Ол гынан баран бу олохтон туораабакка, олоххо сөп түбэһиннэрэн олорор гына оҕону бэйэтин, төрөппүттэрин бэлэмнээн таһаардахпытына эмиэ бу инбэлиит буоллум диэн олохтон туоруохтаах. Күндү ыалдьыттарбыт, бүгүн кэлэн ыалдьытаабыкытыгар улахан махтал буолуохтун. Кырдьык, биһиги уопсастыбатыбытыгар олус диэн туһалаах дьарыгынан дьарыктана сылдьаҕыт, өссө даҕаны үлэҕит ситиһиилээх буоллун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Махтал буолуҥ. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө үүммүт үтүө күн бука барыбытыгар эрэли үөскэттин сырдыгынан сыдьаайа сылдьыахха уонна биһиги кэриспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын аа-дьуо көрүөххэ, сэргиэххэ диэн ыҥырабыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай Саха СССР үтүөлээх тренерин, Саха сирин көҥүл тустууга сүрүн уонна судаарыстыбаннай тренерин Николай Неустроев туһунан материал бэлэмнээтэ, көрүөххэ. Хоту Абыйтан албан аатырбыт бөҕөс Николай Неустроев Дьокуускайга олорон үлэлээн, эрчиллэн, Эвеской чемпионунан буолар иһитиспитэ. СССР спордун маастарынан өссө оскуолатааҕы аастарыгар буолбута. Саха СССР түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия чөмпүйүөнэ, Эвеско үс боруонса уонна кыһыл көмүс медалистара, норуоттар рекордаларынааҕы кылаастааҕы спорт маастара, Саха сирин көҥүл тустууга сүрүн уонна государственнай тренерэ, Саха СССР үтүөлээх тренерэ. Маҥнайгы тренерим Илья Васильевич Павлов диэтэ, Горнай оҕонньоро. Ол физрук тиэһэллэн буолан дьарыктаан тустууга айаннарбыта. Иккис тренерим оттон манна кэлэн Волковка, Волков Николай Николаевичка уонна Коркин Дмитрий Петровичка дьарыктаммытым. Николай Петрович Неустроев саха тустуутун номоҕор киирбит бөҕөс, өрөспүүбүлүкэ оҕолоругар тэҥнээҕин булбатаҕа, Россия урожайыгар чемпионнаабыта, улахан дьоҥҥо Советский Союз урожайын чемпионатыгар иккис миэстэлэммитэ, Союз маастарын дьоһун аатын ылбыта. Университекка киирэн үтүөлээх тренер Николай Николаевич Волков илиитин иһигэр киирбитэ, сылтан сыл күүһүрэн-уоҕуран, сиппитэ-хоппута, дойду киин куораттарыгар тустуталаабыта, омук бэртэриниин тургутуспута. Дьокуускайга Куба, Россия, Саха сирин матчевай көрсүһүүлэригэр иккитэ тустубута уонна иккиэннэригэр кыайбыта. Дальнай Восток бөҕөстөрө кыттыылаах Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатыгар эрэллээхтик бастаан, тустууну таптааччылары, ыалдьааччыларын үөрдүбүтэ. Бүтүн Союзтааҕы турнирдары кыайталаабыта, Невескойус урожайыгар уонна Спартагар утуу-субуу чемпионнаабыта, 1970 сыллаахха Россия чемпиона буолан, Тренеринэн Николай Николаевич Волковтыын кыһыл көмүс мэтээлинэн наҕараадаланан үөрбүттэрэ-көппүттэрэ. Сэбиэскэй чемпионатыгар боруонса мэтээлгэ тиксибитэ, нөҥүө уһул кичэллээхтик бэлэмнэммиттэрэ уонна Москваҕа тэлгэммит СССР чемпионатыгар халыҥ ааттаах суоллаах бөҕөстөрү хотуталаан кыһыл көмүс мэтээли түллэҥниир модун түөһүгэр иилиммитэ. Арсия таккайамараммын Арсияттан киирбитим. Ол онно барыларын кыбытым. Хакашвилилааҕы это Гаджиевы уонна это Казаховы барыларын уонна ким диэн эмэс уола баар этэ хаста да бастаабыт. Үрдөөчү уолаттар баалар этэ. Аан дойду чемпионнара этэ. Ашрулеевтааты Русланнааҕы. Кыайбы хаста даҕаны. Рузуоту суйдаатым, тимичидирнаата бар билэллэр. Тиэстэ ууран турабын. Ол эрээри дойду тренердэрэ мөккүһэн бараннар аан дойду чемпионатыгар киниэхэ хотторбут Василий Казаховы хамаандаҕа киллэрбиттэрэ. Казахов аан дойдуга иккис буолбута. Николай Неустроев эрчиллэрин тохтоппотоҕо уонна тапталлаах Сахатын сиригэр 73 сыллаахха төрдүс төгүлүн бастаабыта. Салгыы Москваҕа тренердэр үрдүк оскуолаларын бүтэрбитэ. Итиэннэ өрөспүүбүлүкэ тустуутун сүрүн тренеринэн, онтон государственнай тренеринэн ананан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Тустууну халайбыт уонтан тахса сылларыгар саха бөҕөстөрө Союз, Европа, аан дойду Олимпийскай оонньуулар чемпионнарынан, призердэринэн буолуталаабыттара. Николай Петрович Неустроев тустуу сайдыытыгар киллэрбит кылаата сүҥкэн. Успуорт сонуннарыттан аны билигин кэрэчээн сибэккилэргэ, кэрэ куоларга киирэбит. Ол курдук Бэрдьигэстээххэ улуус олохтоохторо бары долгуйа кэтэһэр дьоро тэрээһиннэрэ сыл саамай бастыҥ талба талыы талааннаах кэрэ мааны кыыһын быһаарар Мисс Горный 2023 күрэх ыытылынна. Бу туһунан биһиги Горнайдааҕы биир идэлээхтэрбит сиһилии кэпсииллэр, сэһэргииллэр. Быйылгы күрэскэ Горнай улууһун түөрт саамай бастыҥ, талба талыы талааннаах кэрэ кыргыттара кытыннылар. Өр кэмҥэ бэлэмнэнэн, долгутуулаах күн кустук курдук куоһанан Мэхээлэ Дьөгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинин үрдүк сыанатыгар таҕыстылар. Саала иһигэр лыык курдук көрөөччүлэр түмүстүлэр. Кыргыттарга ыалдьан, ыһыытаан-хаһыытаан, өйөбүл тыллардаах плакаттары тэлимнэтэн, санааларын бөҕөргөтөн, күүс-көмө буоллулар. Мин санаабар үчүгэй такаста күрэхтэһиим, бэйэм просто көрө кэлбитим, а так Левина Нарияҕа куоластаабытым. Мин эмиэ Левина Нарияны киниэхэ куоластаабытым, уонна киниэхэ кэлбитим көрө. Барыта үчүгэйдик ааста. Бу күрэх үчүгэй баайдык ааста. Көрөммүн дуоһуйа сынньанным. Горнай улууска маннык күрэх ыытыллара олуһун да үчүгэй. Мин бэйэм оскуолам кыыһыгар Алексею Полинаҕа дьыбытым. Онно ситиилээхтик кытынна. Бастатан туран, саха сиэринэн бэйэлэрин билиһиннэрдилэр. Буоларын курдук талба талааннарын киэһэҥҥи былааччыйаларынан тахсан бар дьон дьүүлүгэр көрдөрдүлэр. Оттон быйылгы күрэс сүрүн уратытынан кыргыттар Планета систиэмэтин күннэрэ диэн түһүмэххэ авангард көстүүмнэринэн таҕыстылар. Чахчы да бииртэн биир чаҕылхай, сиэдэрэй оҥоһуулаах көстүүмнэр көрөөччүлэр сөҕүүлэрин, махтайыыларын ыллылар. Түөрт түһүмэх түмүгүнэн быйылгы сыл саамай кэрэ куотунан Атамай нэһилиэгиттэн Надежда Иванова ааттанан Мисс Горнай 2023 хоруонатын кэттэ. Итиэннэ куйаар ситимин нөҥүө куоластааһыныгар эмиэ кыайыылаах таҕыста. Бастаан отказтыы дьыбытым, потом эмискэччи баҕарбытым, кыттыахпын наада эбит, кыайыахпын наада эбит санаммытым. Бачча талааннаах буолан бараммын, уонна аҕыйах хонук иһинэн барытын успейдаабытым, онно бу кыайан турабын уже. Түһүмэх аайы үс сүрүн критерийинэн бес пятибальнай системанан оценка турурдубут. Дьүүллүүр сүбэ биэспит. Туох да мөккүөрэ суох бүгүҥҥү кыайыылааҕыттан суоттаан быһаардыбыт диэн этиэхэ наада. Оттон мин бэйэм өттүбүттэн сүрүннээн бу кыргыттар сыанаҕа тас көстүүлэрэ, таҥастара-хаптара, тутталлара-хапталлара эрэ буолбакка, кинилэр кэннилэригэр баар хамаанда үлэтин уонна оттон бу манна бу конкурска мин саныахпар бу бастакы уочарат ийэ уонна кыыс сыһыана күскэ тупсар диэн этиэхпин баҕарабын. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аделена Тастырова, Иван Слепцов. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги ыалдьыппытын кытта көрсөбүт. Ол курдук саҥа клип сүрэхтээри олоробут. Талааннаах ырыа айааччы, этно-ырыаһыт, продюсер, үгүс ырыа куонкуруһун кыайыылааҕа Гарпани Солинга Нолтен диэн ырыатыгар саҥа клип сүрэхтээри олорор уонна биһиэхэ бүгүн күндү ыалдьыт буолла. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданнан. Нюргана Аскалон уонна Сахабыт сирин көрөөччүлэрэ биир дойдулаахтарым. Дьэ, Нолтен диэн ырыаҕар бу саҥа клибы сотору кэминэн сүрэхтиэхпит, көрөөччүлэргэ көрдөрүөхпүт. Аан бастаан бу Нолтен диэн тугуй уонна туох суолталаах тылый? Нолтен диэн бастатан туран бэйэм билиһиннэриэхпин баҕарабын. Гарпани Соринга эбээн тылыттан тыл бастараххына лучезарная заря күн сардаҥата диэн буолар сырдык Усяна улууһуттан сылдьабын Суздалаптар удьуор табаһыттар дьиэ кэргэттэргэ төрөөбүтүм Санкт-Петербург куоратка Институт народов Севера үөрэнэбин иккис курс буолабын 19 саастаах эдэр ыччат иһиннигитигэр кэлэн олоробун Гарпани Солинга онно бу клип туһунан эттэххинэ эбээни тылтан эмиэ тылбаастаарахха күн диэн буолар күн сардаҥата тоҕо бу ырыа сурулунна диэн тоҕо бу клип уһулунна диэн тоҕо диэтэр бу дойдубутугар күһүн кэлэн, кыһын буолан, күммүт суох. Сотору бин дойдубар Ус Дьааҥыга полярные ночи да, хараҥа түүннэр тосхойоллор үс ыйы быһа. Ону бу дьоҥҥо-сэргэҕэ ырыаннан күн күүһүн, күн энергиятын тирэйдээрибин бу ырыаны суруйдубут. Уонна бу ханна даҕаны баар буоллубут, ханна даҕаны сырыттарбыт, Күн халлааҥҥа суох да буоллун, күн биһи дууһабытыгар баар, күн биһиги ырыабытыгар баар. Уонна биһи күн аайы тураммыт бу күҥҥэ үөрэммит, мин олоробун диэн үөрэммит, Ньуолтан диэн ырыаны холбоон үөрэн-көтөн сылдьар, сылдьарга эрэлэбиллээхтик уһуллубут клип уонна айыллыбыт ырыа буолар. Дьэ, ис иһиттэн олус күүстээх ырыа быһылаах сэрэйдэхпинэ, онтон бу клибы чуолаан ханна уһуллугут уонна туох ис хоһоонноох буоллай? Аха, мин олох эһиэхэ ыалдьыттырбын наһаа сөбүлүүбүн. Бу күһүн Хээдьэ диэн эмиэ ырыаны клибы сүрэхтээбиппит, эмиэ саҥа күн биэриигэ. Аха, ону бу ол Хээдьэ диэн ырыаны клибы мин дойдубар уһулбутум. Оттон бу мин студент буоларым быһыытынан мин бир үөрэнэр буоллаҕым дьэ күһүн дьэ. Ол иһин ол үөрэнэ сылдьаммын буоллаҕына дойдубар кэлэр кыах суох этэ. Ол иһин Санкт-Петербург куоракка уһулбуппут. Санкт-Петербург таһыгар оленей фермаҕа уһулбуппут. Бу тугу саҥа клибы чуолаан суолтата диэн тугуй? Суолтата диэн ол эбэтэр бу ханна даҕаны бар буолларгыт мин ырыабын иһиттэххитинэ күүстэ-уохта эбинэҕит диэн. Бу хотугу норуоттар, бу биһиги норуоппут уопсайынан ырыата наһаа күүстээх, наһаа улахан бэйэтэ ис хоһоонноох уонна бу ханна ыһыртаргыт бу көтөрдөр буолан кыыл таба буолан бэйэм ойуммун диэбэппин конечно же ону имеется в виду бу туох буолла же норуот ырыата же норуот ырыата көтөр буолан айылҕа буолан ханна барыттаргыт эһигитин үҥкүүлэтиэҕэ эһигитин үөрдүөҕэ уонна хайдах даҕаны тоҥон олордоргут эһигитин дьоллуоҕа диэн эрэннэрбит клип буолар көрдөххүтүнэ бэйэҕит өйдүөххүт ис хоһоонун Онтон Утро Петербурга биэриигэ ыалдьыттаан турардааххын бу ырыаҕын толорбутун, онтон билигин бу ырыаҕа ити клипкин сотору кэминэн көрүөхпүт дии. Дьэ, бу манна билигин устуу көрүөхпүт кыратык быһа тардан кадрдары. Көрдөххө, устууга көрдөххө бу ыытааччылар тэбис тэҥҥэ эйигин эн ырыаҕынан олох үҥкүүлэһэ олороллор дии. Бэйэлэрэ туох дииллэрий, туох санаалаахтарый ырыаны истэн бараннар? Олус диэн интириэһинэй. Олох букатын Санкт-Петербург эбиэҕэ күн хаһан даҕаны суох дииллэр. Ол бу махтал күнү бэлэхтээбиккэр диэн махтанан турдум, махтанан туран. Онно букатын диэн бу Сахабыт сирин аҕыйах ахсааннаах омуктарын представляйдаатым. Бу Сахабыт сиригэр биһи эбээннэр баарбыт диэн, бу Сахабыт сиригэр биһиги эйдэннээхтик сахалар эбээннэр олоробут диэн, олох наһаа улахан баай култууралаахпыт диэн көрдөрдүм уонна бу душайдар наһаа махтаннылар, наһаа дьиктиргээтилэр, сөхтүлэр уонна үөрдүлэр уонна куруутун буурыгын истиэхпит диэн миэхэ тылы биэрбиттэрэ истэллэр үһү бүгүн. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, Гарпани кырдьык даҕаны эн күн курдук сыдьаайа сылдьар киһигин, онон биһиги биэриибитигэр эмиэ бу ырыаҕын Нолтен диэн хаҥа ырыаҕар саҥа клипкын Билигин сүрэхтиибит. сотору кэминэн сүрэхтиэхпит. Уонна то бу өссө даҕаны айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны маннык курдук бэйэҥ норуоккун ааттата сырыт уонна өрүү даҕаны сахаҥ сирэ эн сүрэххинэн, быаргынан, бу ис дууһаҕынан бар дьоҥҥо күннүү сыдьаайа сырыттын. Уонна дьэ билигин клипте көрүөххэ Гарпани Солинга толоруутугар Нолтен диэн ааттаах клибы манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит. Этэҥҥэ буолун. Салгыы хаҥа күн биэрии түмүктэнэр.